Валерий Иванович, тархасшӑн хӑвӑрпа паллаштарӑр халӗ. Хаваспах, Олег Михайлович. Эпӗ ӗнтӗ Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче Тури Туҫа ялӗнче ҫуралнӑ. 1945 ҫул июнӗн тӑваттӑмӗшӗнче. Июнӗн тӑваттӑмӗшӗнче. Ну, мӗнле каламалла, эпир аттепе аннен тӑват ача пулнӑ, тӑватсӑмӑр та мухтав Турра пурӑнатпӑр паянхи кун. Вот. Хамӑн йӑмӑксем ман виҫӗ йӑмӑк, пӗр тетӗшӗ, виҫӗ йӑмӑк, пӗр тетӗшӗ. Хамӑн те 45 ҫулта ҫуралнӑ терӗм. Ман йӑмӑк хам хыҫҫӑнхи Антонина Ивановна 47 ҫулхи, ун хыҫҫӑнхи Лидия Ивановна 50-мӗш, и кӗҫӗнни ӗнтӗ вӑл Роза Ивановна, вӑл 56 ҫулхи. Ну, ӳсрӗмӗр, вот ҫитӗнтӗмӗр. Ҫакӑн пек ӗнтӗ шурӑ ҫӳҫлӗ пулса та тӑтӑмӑр ӗнтӗ. Вӑхӑт иртет, шӑвать. Ну вот, халь кӗскен атте-анне пирки калас пулсассӑн ӗнтӗ ман аттепе анне пирки ырӑ сӑмахпа кӑна калама пултаратӑп. Вӗсем пире пурнӑҫ панӑ. Пиресем ҫав ҫитнӗ-ҫитмен пурнӑҫпа тейӗпӗр ӗнтӗ, ҫӑмӑлах пулман пуль ӗнтӗ. Тем более хам атте пирки калаҫса кайсан те, атте 18-та аттестат илнӗ те вӑрҫа тухса кайнӑ. 18, 19, 20 ҫул 21-е ҫул кайсассӑн вӑл нимӗҫ снарячӗ унӑн аллине татсах каять. Ӑна вилнӗ тесе кӑларса та пӑрахаҫҫӗ. Ну, ӑна пӗр сестри курса вара илсе кӗнӗ пулать ӗнтӗ, илсе кӗнӗ пулать. Атте пирки каласан ӗнтӗ, аттене вот ӑна каларӑм, шкул пӗтернӗ те 18-ти каччӑ хамӑрӑн ҫӗршыва сыхлама тухса кайнӑ ӗнтӗсем. Военкомат повестка панӑ. 18-та, 19 20 пачрах каларӑм. Вара ӗнтӗ вӑл 21-е кайсассӑн ҫавӑнта фашист снарячӗ ун аллине татса каять. Ӑна вилнӗ тесе ҫав аманнӑ вилнӗ салтаксен ушкӑнӗнчен пӗр санитар, санитарки курса ӑна илсе кӗрсе вара ӑна сыватса хӑварнӑ. Мухтав Турра теп, аттене ҫавӑн пек ҫӑлса хӑварса, атте пулман пулсан эп те пулас ҫукчӗ теп. Савӑнатӑп хамӑн аттепе. Вӑл вӑрҫӑран ҫавӑн пек 21-те таврӑннӑ пулсан та кайран вӑл пысӑк яваплӑ вырӑнсенче ӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех тата учительский институт пӗтерсе биолог, биолог-химик пулса ӗҫленӗ шкулсенче. Мӗншӗн тесессӗн ун вӗренме интерес пысӑк пулнӑ ӗнтӗ, ну, вӑрҫӑ. А потому что унӑн тетӗшӗсем Павел Николаевич Салмин, Антон Николаевич Салмин пысӑк вӗреннӗ ҫынсем пулнӑ. Вот кӗскен каласассӑн Антун тете пирки. Вӗсене виҫӗ Антун тетене те, Палля тетене те, аттене те, Лиса аппана та, Анна аппана та Катек хӗрарӑмӗ, Кивӗ Катек ялӗ пирӗн вӑл. Олег Михайлович сӑмах май эсир хӑвӑр та ҫав ялтанах ӗнтӗ. Вот, вот Сорокина Елена Дмитриевна ҫав хӗрарӑм. И асатте пулнӑ пирӗн Салмин Николай Иванович, Иванка Микули тенӗ. Вот кӑна ҫак музея ӗнтӗ асаттен никӗсӗпе шута илсе пӗчӗкренех шутлаттӑмччӗ. Мӗн те пулин хам та ватӑлап та ҫитмӗлӗкре пырап. Ну вот хӑварас терӗм ҫакӑн пек архив музейӗ текен япалана ӗнтӗ. Ӑна ӗнтӗ общество, пӗлӳлӗх обществипе те ҫыхӑнтарап, хамӑрӑн Чӑваш наци академипе те ҫыхӑнтарап ӗнтӗ и так далее. Но пысӑк вӗреннӗ ҫынсем пирки Антун тете пирки калас пулсассӑн, вӑл вӑтӑрмӗш ҫултан марах парти ретӗнче тӑрса 32-мӗш ҫулта рабфак пӗтернӗ. Кайран вара райком системинче ӗҫленӗ май ял хуҫалӑх институтӗнче проректор пулнӑ. Кайран вара вӑрҫӑ пуҫланса кайнӑ 39 41 ҫулсенче Куславкка районӗнче председатель райисполкома пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Ун хыҫҫӑн 41 43 ҫулсенче вӑл пулнӑ, уже ӑна куҫарнӑ ӗнтӗ Янчиковский район ӗнтӗ Тӑвай районне первым секретарем райкома партии. Вот ҫавӑн пек пысӑк должноҫсенче тетӗш ӗҫленӗ. Вот Антун тете ӗнтӗ ман, дядя Антон деп. Вот ҫавӑн пек ун биографийӗ. Директор МТС Порецкинче те пулнӑ вӑл. Козловкара та тата ытти ҫӗрте те яваплӑ ӗҫсенче. Шел, Антун тете хӗрхи кӗрех ситуаци ҫавӑн пек хӗрхи кӗрех пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Самый в рассвете сил. Вот тете пӗри. Унтан ун хыҫҫӑнхи вӑл Антун тете 904 ҫулхи пулнӑ. Сӑмах май каласассӑн истори пуян. Павел Николаевич патне куҫиччен Антон Николаевич асли ӗнтӗ 904 года пирӗн Патӑрьел районӗнче паллӑ Ленин орденлӑ гвардеец колхоза ертсе пынӑ Михаил Герасимович Долгов пӗрле ӑсем юлташсем пулнӑ, иккӗш те 904 ҫулхи, иккӗш те пӗрле Белоруссинче служить тунӑсем. Питӗ интереслӗ биографи. Ну вот, ку сӑмах май каласа хутӑм ӗнтӗ. Антон Николаевич пирки каланӑ май ӗнтӗ. Ну вот, ун хыҫҫӑнхи ӗнтӗ 1920 ҫулхи Павел Николаевич Салмин. Вот Павел Николаевич Салмин вӑл тоже икӗ институт тенӗ. Пирӗн, эп каласшӑн, пирӗн йӑх вӑл интеллигенци йӑхӗ. Эпир колхозник тесех те калама пултараймастпӑр пуль. Эпир хамра, ну, вӑл в хорошем смысле калап, колхознике, ну, вӗренме юратнӑ тесшӗн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та музей-архив интеллектуального чтения теп ӗнтӗ. Хам та паянхи кун. Ну вот мӗн каласшӑн эп Палляде пирки. Вӑл физик-математик учителӗ пулнӑ, директор пулнӑ кунта, Туҫа шкулӗнче директор, Елчӗк шкулӗнче директор, физика-математика терӗм. Тата вӑл пӗтернӗ Уральский политех пӗтернӗ хыҫҫӑн тата вӑл пӗтернӗ инженер-строитель, икӗ диплом пулнӑ. Ҫав таранччен ӑслӑ тетесемпе, ҫавсемпе мухтаннӑсемпе вӗренес ҫын пулас тетчӗ хамӑн пӗчӗкренех ӗнтӗ вот. Каран атте те он институт пӗтернӗ. Тетесем, аттен тетӗшӗсем икшер институт, Вот атте пӗр институт, хам тоже икӗ институт, аспирантурине те пӗтертӗм ӗнтӗ. Чӑваш халӑх академикӗ ятне те хисепле пачӗҫ. Экономика влаҫне те аграрный мӗнпе ӗнтӗ эпӗ он заслуженный экономист тата ытти те. Ну вот тетесемпе каласассӑн ҫавӑн пек эп савӑннӑ. Вот Валя тете пирки калам. Осен тата икӗ йӑмӑкӗ пулнӑ Аннапа, Лисапа. Вот вӗсем пилӗк пӗртӑван пулнӑ асаттепе асаннен. Салмин Николай Ивановичпа Сорокина Салмина Елена Дмитриевнан пилӗк ача пулнӑ. Виҫӗ вӑл, икӗ хӗр пулнӑ ӗнтӗ Икӗ хӗрӗ те ӗнтӗ Аннапа теттӗмӗрччӗ. Аннапан ывӑлӗ летчик, вӑл мать героиня, 11 ача, 11 ача, вун ача ҫуратса ӳстернӗ вӗсем, вун ача. Вот пӗри тете килетчӗ, Петя тете Лилин, летчик. Пӗтӗм илемлӗ леш гражданский воздушный флот тумӗсемпе килетчӗ те, ох, тете пек летчик пулмалла. А в Листопад ывӑлӗ тепӗр аппан, тоже летчик. Вӑл военный, вӑл хӑйӗн формисемпе килетчӗ те, вара шутлаттӑмччӗ, хӑш форми хитререх-ши тесе, тепӗр чухне шутлаттӑмччӗ Олег Михайлович. Вара уда-куда, ну, пӗлӗчӗ пӗрре, иккӗш те тӳпере вӗҫӗҫ, ҫавӑн пек савӑнса ӳсрӗм эпӗ. Атте, тетесемпе, и вот Халь хам ватӑлса пынӑ май ӗнтӗ аттепе аннене тепӗр хут тав сӑмахӗ каласа килет, хурас килет. Пурте ӗнтӗ вӑл халь мана итлекенсем те кунта пӗлеҫҫӗ. Ну, мӗнле ҫав ҫынсене, хамӑра пурнӑҫ панӑ ҫынсене хисеплемен. Та мухтав вӗсене, вот паянхи унччен те пурӑнатпӑр-ха. Анне тӑхӑр миҫҫе ҫитиччен пулчӗ, тӑхӑр миҫҫере ылӑм терӗ, эп терӗ, тӑхӑр пилӗке ҫитесшӗнччӗ. Ну, ҫитеймерӗм терӗ. Эс тӑхӑр пилӗке ҫитсе пӑх, кайран алла ху куран терӗ, турӑ мӗнле ҫырнӑ терӗ. Ҫавӑн пек Халь те тав сӑмах калап аттепе аннене. Атте вара 71-те хӑй ҫӗре кӗчӗ ӗнтӗ. Вӑрҫӑра суран, суранланнӑ мӗнӗсем осколок, нимӗҫ осколкипех ҫавӑн пек вилчӗ ӗнтӗ вӑл. Нимӗҫ осколкипех вилчӗ. Вот кӗскен каласан ҫаплах ӗнтӗ. Хӑвӑн ҫинчен кӑшт Хам ҫинчен кӗскен каласассӑн. Эп ӗнтӗ хама паянхи кун шутлап. Ӗмӗрхи студент, ӗмӗрхи соискатель те пӗр ӗнтӗ вот. Тӗрлӗ наукӑсемпе интересленеп. Чӑнах та, Ачаран ешчӗ пӗр пытармасӑр каласан ман физик-математик пулас килетчӗ Палля тете пек. Карӑмӑр хамӑн юлташпа, шкулта вӗреннӗ пӗрле юлташпа МГУ, физик, механика-математический факультет. Иккӗ илсе килтӗмӗр. Мускава. Мускава. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑнах. Программӑсемпе, Лери программа, вступительный экзамен. Небо и земля. Вот халӗ пӗр иккӗ илсе килнӗ. Киле килме намӑс, шкулта лайӑх вӗреннӗ. Мӗн тумалла? Хамӑн юлташпа иксӗмӗр те каҫ пулсан кӑна яла вӑрттӑн пырса кӗтӗмӗр, задачисене илсе килтӗмӗр, учителе патӑмӑр. Эпир кӗсен юрла мӗн шутлаймарӑмӑр, пӗлтӗмӗр терӗ, эсӗ кӗсен шутлама пултарайман терӗ ӗнтӗ, каҫарӗ терӗ. Ҫавӑн пектерех пулчӗ ӗнтӗ сӑмах. Ну, кайран ӗнтӗ чӑнах та университет малтан салтака каймалла пулчӗ. Эп пединститутах кӗнӗ-ха малтан, тӗрӗсрех каласан. Пединститутра эпӗ кӗтӗм 1964 ҫул. Вот. 65 ҫул салтака илсе карӗҫ. Дальний Восток, Чукотка, Берингов пролив, Тихий океан. Вот авиаци татах лекрӗ мана, самолет тӳрлетсе ҫӳрерӗм. Ҫӳрлет, мӗн туса ирттертӗм икӗ ҫула. Ну вот кайран мана командир полка, начальник штаба чӗнтереҫҫӗ, улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ. Салмин теҫ, эсӗр теҫ, вот кандидат члены партии КПСС. Эсир те воин спортсмен, халь те чупма мӗн 25 ҫухрӑмтан чупма пултарап, халь те 72 ҫын. Ну, пӑтак мухтантӑм пулин те. Чӑнах та сӑмах май спорт енӗпе каласассӑн эпӗ двукратный бронзовый призер чемпионата России. Вот халь кӑна пулчӗ Шупашкарта, кӑҫал 2016 ҫул, икӗ бронзовый медаль, 400 метра и вунӑ ҫухрӑма чупса. Ну вот вара арминче мана халь чӗнтерчӗҫ командир полка, мӗн мӗскер пулнӑ-ши темӗн те. Тӗнче хӗрри, Аляска рядом. Ак мана калать. Так, Солмин, как дела? Служба нормально, два года позади, еще год и домой. Чего ходить? А кто будет летать? Самолеты, наверное, сана сидеть тӳрлетсе теҫҫӗ ӗнтӗ самолетне. Летчика каймастна? Ну, с удовольствием, ман икӗ тете летчик те, понимаешь. Ҫапларах калаҫатпӑр ӗнтӗ. Вара направлени пачӗҫ. Мана ӗнтӗ военно-летный комиссия проходить турӑм 1960 ҫул Анадырь хулинче, Магаданская область. Годен к летной службе. Унта та каласа памалли нумай чӑнах та. Пӗр медврач тухрӗ те, эпӗ тет, урмар чӑвашӗ тет, чӑвашла калаҫать манпа. Эпир тӑратпӑр, молодец, летчик пуласшӑн тет, мана мухтаса илчӗ. Вара Армавира килтӗм. Армавир Краснодар крайӗ ӗнтӗ вӑл, Армавирское высшее военное авиационное училище летчиков. Ну, унта татах мана, вот математик пулаймарӑм, летчик пулайман ҫинчен каласа парап халь. Летчик тоже салминдеш, вот эпир самолетсене халь улӑштаратпӑр, самолетсене улӑштаратпӑр, халь эпир Чехословацкий Ил-29 ҫине куҫатпӑр теҫ. Ил-29 ҫине куҫатпӑр теҫҫӗ. Ил-20 юрать ӗнтӗ. Ил-29 ҫине куҫатпӑр теҫҫӗ. Эсир эп унччен илнӗсем вӑл пӗлмӗш ҫулсенче ути МиГ-15, МиГ-17 самолетсене ҫавсене тӳленӗ. Ну, штурмана кай штурмана вӗҫен теҫ. А ман штурмана каяс килмерӗ. Ман тетесем пек самолет штурвалне хамӑн тытас килетчӗ ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан. Патӑрьел тӑрӑх ҫак хамӑрӑн аслӑ ҫул енчен килсе Шӑнкӑртам урлӑ вӗҫсе каяс килетчӗ. Ҫавӑн пек шухӑшсем пулнӑ. Пӗр пытармасӑр калап Олег Михайлович. Ун пекки манда пул, манда пулнӑ ун пекки. Потому что Валерий Чкалов ман хулиган леш кӗпер айӗнчен тухнӑ тенипе, вот ман хамӑн та ҫав япаласем пурччӗ ҫак та. Ну вара килтӗм те ӗнтӗ штурмана каймарӑм, вара Чӑваш патшалӑх университетне пӗтертӗмӗр ӗнтӗ. Начар пӗтермен, вӗреннӗ ӗнтӗ, тӑрӑшнӑ, эп вӗренме тӑрӑшнӑ-ха, чӑнах та. Мӗнле факультет пӗтернӗ? Эп историко-филологи карӑм ӗнтӗ, математик пулаймарӑм тесе хама хам ӗнтӗ хурланса карӑм пулмалла физик, математика юратап ӗнтӗ паянхи кунта. Халь те интересленеп. Вара ӗнтӗ университетра тоже ман ӗнтӗ активист, после армии мана унта стройтрес номер один был унта ҫавӑнта. Я унта ертсе пытӑм кружок среди рабочих стройтреста номер один общежитисенче кругозор кружока ертсе пытӑм. Ун чухнех ӗнтӗ ертсе пытӑм тата мӗнте староста школа молодого лектора международника, ну и так далее. Язык каласа пӗтерейместӗн юрать. Ну вот ҫавӑн пек нумай активно ӗҫпе пурӑнсах университет пӗтертӗм, кайран вара Елчӗк районӗнче учитель те, физика, историк, физика, математикӑна парсан надо вӗрентме пулать пуль. Физика вӗрентрӗм тӑватӑ-пилӗк ҫул. Кайран вара ӗнтӗ вот ҫавӑн пек карӗ вӑл. Елчӗк районӗнче учитель те, милицинче те ӗҫлеме тиврӗ, детский комната милици вӑл. Ӗҫ мана пит килӗшсех те каймарӗ пуль ӗнтӗ. Унтан пӑрӑнтӑм. Вара учитель хыҫҫӑн сакӑр иккӗмӗш ҫул РОНОра инспектор РОНО, Яльчикское РОНО 79 тире 82 ҫулсенче РОНОра ӗҫлерӗм. Унтан эпӗ по трудовому обучению, воспитанию, профессиональной ориентации учащихся. Питӗ кӑмӑллӑ, Мускава ячӗҫ, Центральный институт. Унта вӗренсе килтӗм ик уйӑх. Пулса вӗсем кунта хамӑр патта та Дмитрий Гаврилович Крылов пулчӗ пирӗн питӗ ӑслӑ преподаватель кунта курссенче, повышенинче. В общем, ӑслӑ ҫынсемпе хутшӑннине пула пуль, хама та хӑш-пӗр чухне хама та хӑш-пӗр чухне ӑслӑ ҫын пекех туйса иле пуль. Ну, ну, ӑслӑ ҫынсем, преподавательсем питӗ лайӑх пулнӑ, конечно, питӗ лайӑх пулнӑ. Эп савӑнап вӗсемпе, питӗ савӑнап. Вот Ронора обком комсомола Олег Михайлович эсӗр паман-ши, пӗлместӗп. Обком комсомолӑн грамотине те пачӗ ун чухне мана за 50 лет пионерской организации и так далее. Миҫемӗш ҫулта вӑл? Вот пинте тӑхӑрҫӗр сакӑр вуннӑмӗш, сакӑр вун миҫемӗш ҫулта сакӑр иккӗши. Вот где-то вот ҫавӑн чухне вӑл... Эпӗ студент кӑна пулнӑ, хам та вӗренсе кӑна пӗтернӗ. А, ҫапла пулчӗ ӗнтӗ. Вот эп ҫавӑнпа савӑнап вара комсомол мӗнде унта. Ну, кайран Геннадий Федорович мана Елчӗкре курчӗ те, вӑл пирӗн гвардеец колхоз председателӗ. Экономист илсе килчӗ. Гвардеец колхозра вара эп тӗп экономистра ӗҫлерӗм. Ну, экономист пирки каласассӑн теп, гвардеец колхозра, Родина хуҫалӑхра Патӑрьелӗнче, Тойчи ял хуҫалӑх агрофирминче, кайран тата университетра сакӑр ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн тата кунта Зообатырскинче те ӗҫлерӗм. Питӗ савӑнап Петр Валерьевич Ялукова питӗ вӑл спорта та ӗҫлекене те ҫамрӑк пулсан та вӑл 74-мӗш ҫулхи питӗ пултаруллӑ. И ун ертсе пыракан хуҫалӑх вӑл Зообатырский. Унта главный экономист пулса ӗҫленипе савӑнап паянхи кунта. Вот унта мӗнле тӗреклӗ вот паянхи колхозсем саланнӑ хыҫҫӑн саланса пӗтрӗҫ. А кунта вот урӑхла шыв мӗнпех экономикӑна урӑхла никӗс ҫине хурсах рынок мӗнӗпех йӗркеллӗ ӗҫлесе карӗҫ. Коллектив та лайӑх, ӗҫ укҫи те тивӗҫлӗ, пурте лайӑх. Сӑмах май, вот Петр Владимирович, сире ҫак экран умӗнчех тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Сире ӑнӑҫу сунасшӑн. Но унччен малтан те вара гвардеец колхоз хыҫҫӑн ӗҫлеме тиврӗ мӗнте Ҫынах пӳрт Родина хуҫалӑхра главный экономист, секретарь парткома пулса ӗҫлерӗм. 91-мӗш ҫулччен. 91-мӗш ҫул вара мана унта каласа пӗтерейместӗм пурне те. Вара мана халӑх, пӗтӗм халӑх суйласа, декабрь 1991 ҫул мана пӗтӗм халӑх суйласа глава Тощинской сельской администрации. Вот сӑмах май кӗскетсе кӑна калам-ха. Ҫакӑнта 97-мӗш ҫулччен ӗҫлерӗм эп. Халӑх суйласа, пӗтӗм халӑх суйласа мана депутатсем мӗн туса лартман, пӗтӗм халӑх. Вот эп ҫавӑншӑн савӑнап. Первый всенародный избранный глава тесе хама хам ӑшша савӑнса пӗртак мухтанкаласа та илем ӗнтӗ. Халӑх суйланӑ-ха ӗнтӗ мана деп. Все-таки ведь вӑл пысӑк чыс, пысӑк чыс халӑх. Вот ҫакӑнта пуҫласа эпӗ Чӑваш Республикинче пӗр гектар ҫӗр параканни Валерий Иванович Салмин пулнӑ. Тӗрӗссипех калам-ха, вот тӗрӗслер. Вот экран умӗнче калап, хама яваплӑ килсе. Именно глава Тощинской по инициативе главы Тощинской администрации и ордена Ленина колхоза гвардеец эпир пӗр гектар ҫӗр паракансем пионер освоение гектар земли для развития подворья. Ун чухнех мана Василий Дмитриевич Петров, район пуҫлӑхӗ, Федоров Николай Васильевич президент панде ӗҫлев комиссине турӗҫ. Ун чухне тӗнче улшӑнса карӗ, СССР пӗтрӗ, КПСС хуса ятӑҫ, роспуск тейпӗр ӗнтӗ. И вот мана член рабочей комиссии при президенте активно, просто карандашпа ҫырса хунӑ кӑна активно, как кунта реформатор, Столыпинпа премьерлеттӗмччӗ хама. Пӑртак кӑна пӗчӗкрех шайран те Столыпинпа санталлашан, унпа танлашма хӗн. Но ҫӗр панипе, тиенипе клубсем те ӗҫленӗ, ваттисен ҫуртне те турӑмӑр, выльӑхлӑ-чӗрлӗх те турӑмӑр, халӑхсене савӑнап эпӗ унпа. Савӑнап. Вот чылай япаласене ҫавӑн пек лайӑх глава чухне. Вот эп каларӑм, ҫавӑн чухне Николай Васильевич президент панди ӗҫлев комиссийӗнче по разработку законопроектов, по разработке законопроектов о местном самоуправлении, эп муниципальный дума туса хурса кунта пӗтӗм тӗлне мӗнле япала ку, мӗнле дума. Ун пирки хаҫатсем Хыпар та нумай ҫырнӑ, ун пирки хресченсасси, бизнес среда тата ытти хаҫатсемпе. Вот радиопа та телевиденипе те калаҫрӑмӑр ҫав муниципальный думӑпа телеэкран умне тӑрсах указкӑпа кӑтартса хамӑр схемӑсене. Вот ҫавӑн пек пулма тиврӗ. Эп ҫавсемпе савнап, конечно, ҫавӑн пек ывӑлсем. Чылай ывӑлсем. Кайран вара ӗнтӗ эпӗ агрофирма Вощинская ӗҫлерӗм, тава тивӗҫлӗ экономист ятне пачӗҫ. Вара унтан ӗнтӗ университетра пинте 2002-мӗш тире 2005-мӗш ҫулсен райадминистрацийӗнче Николай Иванович Глухов патне тӗп ревизор пулса ӗҫлерӗм. Ревизор администрации Батыровского администрации Батыровского. И тата параллельно и кайран та ӗҫлерӗм 2010-мӗш ҫулчченех Патӑрьел район филиалӗнче, Чӑваш патшалӑх университетӗн Патӑрьел филиалӗнче ӗҫлерӗм. Вот аслӑ преподаватель пулса ӗҫлерӗм. Студентсемпе чӑнах та питӗ ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Хам та вӗренме юратакан ҫын. Вӗрентсе вӗренеттӗмччӗ. Вот ҫав калап Олег Михайлович. Вӗрентсе вӗренне. Уча учился сам. Питӗ кӑмӑллӑ ҫак сӑмах, конечно. Вот мана вӑл питӗ. Вот халӗ курап кунта хӑнасем пухӑнса пыраҫҫӗ. Савӑнса пырать. Вон пресса хамӑрӑн районный авангард. Альбина Николаевна килет. Вот это питӗ кӑмӑллӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Вот сывлӑх сире, Николай. Мӗнле каламалла? Ырӑ кун. Ырӑ кун, ырӑ кун, Александр Ильич. Пире ҫавӑн пек йыхрав тунӑшӑн, ҫавӑн пек кун ҫути кӑтартнӑшӑн, сирӗн пархатарлӑ мӗне паха ӗҫӗсене курса курса савӑнма мана хавас пулать. Питӗ кӑмӑллӑ. Эсӗ хусамӑр хыҫтисем чӑваш Эп хам кивӗ катекрен. Цыпленка юлташ ҫамрӑксен ушкӑнӗн ертӳҫи. Палларӑр, Первый секретарь, первый секретарь райком ЛКС комсомола. Ҫапла-ха. Ватӑшка района. Ҫавӑ. Эсир алват ало Эп алдӑхрӑмӑш. Алдӑхрӑмӑшах алдӑхрӑмӑш. Ҫапла-ха. Ага, палларӑм сире. Тавтапуҫ палланӑшӑн. Ну, эпӗ те си кӗреп пӗрча. Эпӗ те ҫийӗм хӑрушлӑхӗпе аслати кӗрпепе ватӑлса пыратӑп. А мӗн тӑван ӗнтӗ ватӑлан? Урасем сӑнчӑрланчӗҫ, ҫунатсем хуҫӑлчӗ, пуҫ укҫа тухрӗ. Но сирӗнпе курса калаҫма та юлашки вӑй-хӑватӑма пуҫтаратӑп пуль. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Эп сирӗн пирте пуласах тӑратӑп. Тавтапуҫ, аха, тавтапуҫ, пысӑк Ман тав. колледжрен ҫухалман-ха. Тавтапуҫ, аха, Эп пӗлеп сире ырӑпа, лайӑхпа. Якушева та эпӗ, Александр Фанифатьева та мӗн вилчӗ карӗ, питӗ ҫывӑх юлташӑм ман. Калаҫӑва малалла тӑсма Олег Михайлович. Чи малтанах ҫакӑн пек хама сума суса килекен вот ҫитеймерӗҫ-ха Чӑваш наци академинчен. Унта Ерагин Евгений Васильевич, Дубанов Иван Степанович, профессор Карягин Федор. Федор Александрович сӑмах май каласан вӑл эколог, географ килет. Вӑл мӗнле каламалла, вӗсем килеҫҫӗ-ха. Ҫакӑн пек тӑвансем килчӗҫ пурте. Питӗ пысӑк уяв мар. Но эп савӑнап, обществӑра ҫакӑн пек хама ӗнтӗ тивӗҫлӗ сума, хисепе тивӗҫлӗ ҫын пулма пултарнишӗн савӑнатӑп. Но ҫулсем, конечно, ыйтаҫҫӗ, ватӑлма ватӑлтараҫ те пуль ӗнтӗ. Ну, чунпа эпир ӗнтӗ ҫамрӑк. Ватӑлмапӑр. Ватӑлмапӑр. Эп калам, мана Турӑ вӑй-хӑват памалла. Эпир Туҫа чиркӳне тӑваканнисем те эпир пулнӑ. Эп голова, вот ҫӗнӗ вырӑнта тӑватпӑр терӗмӗр Туҫа чиркӳне, Туҫасем мана итлеҫ пуль кунта ыттисем те. Ӗлӗкхи вырӑнче лартасшӑн, ӗлӗкхи вырӑнче мая килмест теп юлташсем. Давайте, ман майлисем тоже пулчӗҫ унта, ҫӗнӗ вырӑнта, аслӑ ҫул ҫинче паянхи кун Тури Туҫара Ҫав чиркӳ мӗнле илемлӗ курӑнса тӑрать. Хитре ҫапла. Аре, уншӑн та савӑнап. Сӑмах май, масарсене те Кӳртре, Анат Туҫара, Туҫари масарсене те мана хуҫма тӳр килчӗ. Халь бу масар вӑлсем ӗҫлеҫ ханне те пӗр 50 ҫул ӗҫлеҫ-хасем. Вӑл мисер. Чылай ӗҫсене ҫам пек тунӑ. Ну, эп сӑмаха вӗҫлесе пынӑ май мӗн каласшӑн? Вот паянхи кун хамӑн итог панӑ май темле ватлӑха мансах 70 ҫултан иртнӗ пулсан та 72-ре пырап терӗм. Ну, темшӗн ман ӑс шайӗ ҫухалман пек ӑсран. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑн ҫак тӗнче аслӑ тӗнчене мӗнле пуҫланса кайнӑ вӑл? Кам ӑна Турӑ или Турӑ мар? Эп ӑна ҫавӑнта халь аслӑ тӗнчен ӑсӗ тесе хамӑн учительсемпе, вот ман Бернацкий Владимир Иванович, вот ҫав хамӑн учительсен ячӗсене калап, Чижевский, так, Унтан вара ман, значит, влаҫ вӗсем Лесков, физика-математика мӗне профессор, питӗ ӑслӑ академик, значит, Искаков, вӗсем питӗ вӗсем Малышев Борис Тихонович, вот он питӗ мана кӑмӑллакан учени вӑл, философия о диалектически самодвижущихся материальных систем. Эп хам мӗншӗн калам? Академик сӑмахӗ эп савӑнап ҫавӑншӑн. Вот мӗншӗн тесен ман хама сисепе производствӑна каймалла та пулман ман, ман наукӑра юлмалла пулман. Наука чӗлхи халех халех философиле естествознание философские проблемы современного естествознания. Хамӑн Вернадский аса илтӗм, Чижевский, тата ыттисене те, так, Искаков терӗм, Малышев, вот. Зубков Иван Федорович, вот вӗсем маншӑн учительсем шутланаҫҫӗ. Я вӗсене питӗ мӗн тӑвап. Геннадий Михайлович Обласов, вӑл пӗтӗм тӗнчене вот биосистемное устройство природы унпа ӑнлантарать. Вот ҫаксене шута илсе ҫав ҫав ҫак асӑннӑ хам асӑннӑ хамӑн учительсен вӗрентӗвӗсене идейӑсене аса илсе эпӗ юлташсем вот Турӑ Турӑ пулине мӗнле тӗнче ӑсӗ ҫине кайса хурса нимле те вот ҫут ҫанталӑк хӑех вӑл вӑй, хӑех вӑл ӑслӑлӑх япали тесе каласшӑн юлташсем мана тӗрӗс ӑнланӑр. Эпӗ Турра хирӗҫ ҫын пулман. Эпӗ Турра ҫӳлӗ вырӑна хурап, но ӑна эпӗ танлаштаратӑп. Вот Алексей Константинович килчӗ ман питӗ лайӑх ҫын, ветеран воздушного, военно-воздушных, военно-десантных войск. Вот питӗ кӑмӑллӑ ҫын. Аттесем те килӗштеретчӗҫ пирӗн, Олег Михайлович. Халӗ иксӗмӗр тоже пулнаппӑр ӗнтӗ. Пӗри военно-воздушные силы, тепри воздушно-десантные войска. Шел, сӑмах май каласассӑн, Сӑкӑтра путсем пирӗн Ларионов Николай Петрович. Ларион Николай Петрович вара вӑл ӗнтӗ мӗнле каламалла, пиртен уйрӑлса карӗ. Ну, тоже интересный ҫынччӗ, конечно. Ну, хамӑн сӑмаха малалла каланӑ май. Атя, эсир тӑвансем кӗрӗр-ха, унта тумалла мар. Сейчас. Ага, да, кӗртӗр, кӗртӗр. Кӑсем ман юратнӑ хамӑн хисеплӗ вӗсем. Питӗ лайӑх пӗр Валерий Вашаевна пӗлетӗр Пӗлнипе кӑна мар, эсир кӗрӗр-ха, Ҫав хамӑн ҫак халь пурнӑҫӑн яваплӑ тапхӑрӗнче саккӑрмӗш теҫетке пухнӑ чухне паҫӑрах каларӑм, пӑртак ӑс-тӑн ҫухалсах кайман пек туяп ӗнтӗ хама, тӑвансем, юлташсем. Хаклӑ мана итлекенсем, куракансем. Вот. Ҫак именно хамӑрӑн тӗнчен аслӑ вӑйӗ, высший разум вселенной патне ҫак ученӑйсем идейӑсене ҫыхӑнтарса пӗлтересшӗн, что вӑл высший разум вселенной, вӑл как раз ӗнтӗ вӑл зародыш мироздания. Вот ҫак тӗнче. И вӗсем кашни япала, чӗрӗ япала, чӗрӗ мар, пуртесем, хӑйсем вӗсем представляют диалектически самодвижущиеся материальной системы. ДСМС. Ҫавсем тесе шутла. Ҫавсене унта, унта пур, унта Лесковӑн вот физический вакуум тетпӗр. Унта меоны, меоны. Как раз сверх мельчайшие частицы. То есть ведь вӑл ҫырать, вӑл Лесков ҫырать. Вселенной тӗнче асне вӑл ҫырать семантикӑллӑ мир тесе. Семантическая вселенная. Вот семантическая вселенная, значит, унта вот меонсем как раз ӗҫлеҫҫӗ. Это информационная, семантическая вӑл мӗнле? Информационная. Пур материальный, тытса курма мӗн тума пулать, материальный мир. И пур, значит, семантика. Кӑшне уже пырна кураймастпӑр, кӑшне пӗр чухламалла, пӗлмелле. Вот меонсем. А из как калать? Лептоны, лептоны тата. Вот меоны, лептоны, а Гобозев философ калать, что пуҫҫенте ларакан психоны, вот виҫҫӗшӗсем пире питӗ вӑйлӑ ҫавӑн пек философи патне илсе пырасшӑн. Вот. Ҫак музей пирки каласассӑн ӗнтӗ, ҫӑп ҫак шухӑшсене эпӗ йӑлт маччана кӑна ҫырман, стенасем ҫине йӑлт ҫырса тултарнӑ. Пӗтӗмпех ҫак ынта мӗн таблицӑсене ак ҫак юлашки вӑхӑтра ҫумӑрлӑ самант пулчӗ те ӗнтӗ, ҫумӑрлӑ самант пулчӗ те. Вот ҫакӑнта ҫырса пӗтернӗ терӗм, йӑлт стенасене мӗнсене. Ҫавсене эпӗ ҫӗвӗпе ҫыртӑм. Черновиксӑрах тепӗр чухне ҫӗрле вӑранса каяп, шухӑш кӗрсе кайнӑ, арӑмӑшса кайнӑ тетӗп, калап, ҫук-ха ман шухӑш кӗрсе кайнӑ. Вот хама кура интересленеп калаҫнӑ чухне яка тухмарӗ, но пӗлеп, пуҫра пур-ха ҫав япаласене ҫырса Альбина Николаевна, вот эсӗ тетӗр мана, ҫырса хӑварасшӑн эпӗ, ҫыхӑнтарса хӑйне кура ҫак музей вӑл ман ҫак пулас кӗнекен проекчӗ. Вот архив-музей, интеллектуальное чтение для смотрящих земли на вселенную. Эп мӗншӗн калап, ҫӗр вӑл, кунта астрономсем мана, физиксем, тӗрлӗ тӗслӗ ученӑйсем те итлес пуль те, вӑтанса та, ну, пӑртак кӑна чухласа каласшӑн. Вӗсем пурте, вӗсем вӗт-ха, вӗсем пурте интереслӗ пирӗншӗн, пурне те пӗлсе пӗтерме те пире хӗн. Темле ӑслӑ ҫын пулсассӑн та, но ведь ҫӗрӗн тоже ӗмӗрӗ этем пекех пул. Вот 5 миллиард пулать ҫӗр пирӗн пока. Тата 5 миллиарда пирӗн хӗвел вӑйӗ ҫитет. Вот малалла мӗн тумалла? Вот ун пирки мана кунта музейра вон кунта Циолковскисене, Константин Эдуардович, Сергей Павлович Королев, вӗсене ахальтен лартман. Мӗншӗн тесессӗн ӑсем ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче пӗрмай пурнӑҫ пулаймасть. Ӑс-тӑнта ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче кӑна мар, может быть, ытти планетӑсем, ытти галактикӑри космические объекты те пӗр ӑсем ҫинче те пулма пултарать. Вот шутласа кайсан кунта целый фантазия Олег Михайлович. Ҫавӑнпа та вот музей пирки сӑмах кӗскен каласассӑн, вот кунта ман ку вӑл каркасе пӗртаккӑнаҫ мӗне кӑшкарӗ болванки, но пуҫра ишекен шухӑшӗсем ҫавсем ученӑйсене ҫавсен тата тӗплӗнрех вӗренсе, тата тӗплӗнрех чухласа, ҫавӑн пек хама кура, ҫавӑн пек ҫырасшӑн эпӗ, хӑйне кура даже хытӑрах хытӑрах калап, Единая синергированная методологическая школа в наукознании. Единая синергированная методологическая школа в наукознании. Ӑс-тӑн хӑй тата истори вӗт аталанӑвӗ. Кунта мӗнле каламалла? Вӗт-ха тӗрлӗ ҫынсем, пысӑк ыйту, конечно, мӗнле интересно, эп халь яка калайманнишӗн мана каҫар, но яка калани те тӑмасть, шухӑшӗсем тарӑн та, вӗсене халь васканӑ чухне каланӑ май Вӑтак такӑнарах калаҫан. Но пӗлетӗп, ҫак кӗнекене ман туса хӑвармалла. Пире хама итленшӗн тав тӑвасшӑн тӑвансем. Мана пурте эсӗр ытла мӗн туса ан калӑр, ҫӗр ҫинче кӑна пурӑнмалла мар пирӗн. Ҫавӑнпа пире халь ҫӗр космос калать. Космос, высший разум вселенной калать пире халь, тӑвансем. Вот давай ҫӗр ҫинче пурӑнӑр, пока хӗвел вӑйӗ тата 5 миллиард ҫуллӑх ҫитет, но ун хыҫҫӑн ҫӗр ҫинче пирӗн пурнӑҫ пӗтет. Значит, пирӗн вот Циолковский каласа Сергей Павлович вӑл пирӗн вӗҫмелле тата ытти галактикӑсене. Вот Марс ҫине каҫ, скоро вӗҫсе каҫ ҫак. Ун чухне ӗнтӗ эп пурнас пулсан та совсем шур-тураллӑ старик пулап пуль ӗнтӗ. Или пурнаймастӑп та, кам пӗлет ӗнтӗ. Но икӗ вӑтӑрмӗш ҫулсенче шутлатӑп, пулатех вӑл япаласем. Ну вот тӗнче интересно. Питӗ ҫавӑнпа ҫак музея ял шайӗнчех эп ӑна чӑваш пӗлӳлӗх обществин общество, Всероссийское общество знаний и Чувашское отделение Всероссийского общества знаний. Эпӗ ӗнтӗ халь пӗтернӗ май калап, ҫакна хам халӑх академик звани панипе те хама хам пӑртак теветкеленсе карӑм пуль ӗнтӗ. Хамӑн ман утенех пур-ха, эп мӗн тунӑ вӗсем шухӑшлӑ. Тата чим-ха теп ҫанӑсе тавӑрсах ҫавӑн пек мӗн тӑвасшӑн чӑваш халӑх академинче секция уҫасшӑн ӗнтӗ эпӗ. Вот паян килеҫ академиксем уже ҫитсе пыраҫ. Унта тӗрлӗ ӑсчахсем ӗнтӗ пирӗн. Ӑсчахсем унта тӗрлӗ енпе. Вот, и вот секция моделирования футуросинергетического подхода. на историю возникновения и программирования решения глобальных проблем человечества. Яках калайман каҫар. Вот ҫавӑн пек пысӑк философиллӗ мӗне ҫав чулпа, пуҫпа ҫавӑнпа образно каласан, мӗн тӑвап-ха ӗнтӗ Питӗ хама-хам ҫавӑнпа савӑнатӑп. Ну, мӗнпе вӗҫленет ку? Вӑхӑт, время покажет. Вӑхӑт кӑтартать. Тавтапуҫ. Ак ҫакӑн пек конспектсем тунӑ, ак кунта пынӑ. Мы все учились понемногу терӗм, а кӑна ӳркенмесӗрех кӑтартап терӗм. Вот мӗнле конспектир тунӑ вӗреннӗ чухнех ҫакна. Мӗнле вот тӑрӑшса вӗрен... Шкултанах ӗнтӗ мана вот ҫавӑн пек хӑнӑхтарнӑ ман учительсем. Эпӗ савӑнап тата ман виҫӗ Марье. Ман пӗрремӗш учительница Марья Павловна. Хама ҫуратнӑ аннен те Мария Степановна. Тата ман хамӑн вуннӑмӗш класса Алексей Казачевич. Мана хама вӗрентсе кӑларнӑ чухне вуннӑмӗш класра классный руководитель те Мария Парфюна Кудрявцева пулнӑ. Вот Оксана Николаевич мана суйма памасть ун пирки. Вӑл мӗнле ӑслӑ ҫынсем, ҫав ӑслӑ ҫынсем ҫумӗнче Алексей Константинович ӳссе хамӑр та пуртак ӑслӑрах пулас тесе тӑрӑшни курӑнать тесшӗн эп ҫакӑнта. Сире ҫавӑнпа вот ҫак япаласене кӑтартас терӗм. Ну, ку ӗнтӗ хӑйне кура ман ӗнтӗ Хама пӑртак та пулин мӗн тесе шутларӑм, хама ҫак вӗлле хурчӗ ку карас вӗт ӗнтӗ, карас. Вот вӗлле хурчӗ, вӑл пыл пухать, пыла пурте юрататпӑр. Ну, эп хама шутлап, эп тоже хӑйне кура темле, вот дилетант шайӗнчен эпӗ. Калӑпӑр ӗнтӗ, постоянно яланах студентсем валли лекци вуласа чӗнӳ пулсан ҫав физикӑсене те, ыттисене те, биологи, хими. Вӑл научный лексикон йывӑртараххине сырса илтӗм. Халь ҫитмӗлтен иртсен, ҫитмӗлтен иртсен наукӑна тарӑнрах кӗрсе кайма тытӑнан та уже мӗнле пӗрремӗш чӑрмав килсе тухать? Терминология, научный лексикон. Сӑмахсене терминсем пит нумай, тепӗр чухне словарь ҫине пӑхса илсе, пуҫ йӗри-тавра ҫавӑрса илсе только ӑнланса малалла каян. А студент до автоматизма учительсем эпир шкулта ӗҫленӗ кайнӑ кунӑ ҫул, но все равно преподавательсем, мӗнсем, я вӗсене завидую, вӗсем миҫе раз ҫав ӑслӑ япаласене кала-кала, вӗсем вӑл уже питӗ лерех хытса ларать лайӑх. А пирӗн вӗсем хамӑрӑн аса илмелле словарь ҫине пӑхмалла, тин вара вӗсем ӗҫлесе каҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнтан эп ҫак вӗлле хурчӗ пек, ҫакӑн пек тытӑнса калӑм та ҫак Чӑваш патша Чӑваш халӑх академийӗнче ҫакӑн пек секция моделирования культура синергетического подхода на историю возникновения и прогнозирования решения глобальных проблем человечества. В том числе единой синергированной методологической теории и практики мирового развития вот, в условиях глобализации мира. Вот кунта хама ӗнтӗ ҫавӑн пек япаласем ҫырап эп, ҫырса тултарап, кайран хам та хам ҫырнисене вулаяп, ӑнланап, но ҫынсем ӑнланма йывӑр теҫ. Понимаешь, мӗн ҫыран эс тет, пӑтӑ пек ҫырса тултарап эпӗ. Ман ҫав япала минус пур чӑнах та, юлташсем. Ну, пӗлеп, ну, ҫырмалла, вот ҫӗршывӗре мана вӑл интересленӗ, хӗвелӗ интереслентерет, галактикӑсем интересленеҫ, астрономисем интереслентерет, пурте интересленет. Но ҫӗр ҫине ансан та хама ӗнтӗ ак пӗртен-пӗр кӗнеке пур ман село «Человек на гребне реформ». Кӑна ӗнтӗ как раз мӗнте голова Алексей Константинович те Алексей Константинович кунта халӑх суйма памасть, вот Туҫа ҫӗрӗ ҫинче пуҫласа пачӑрах каларӑмӑр ӗнтӗ. Пӗр гектар ҫӗрне те, пӗтӗм халӑх суйланӑ глава терӗмӗр. Вот пӗр гектар ҫӗрне те выльӑхлӑ-чӗрлӗхлӗ туса ӗнтӗ. Хресчене пире ял ҫыннине мӗн кирлӗ? Ҫӑкӑр, тӑвар. Вӗсене унччен вӗт пирӗн качакаллӑ ҫемьесем кӑна пулнӑ тӗрӗссипе каласан. А эпир ҫӗр панӑ хыҫҫӑн халӑх пирӗн ӗҫчен, чӑваш халӑхӗ особенно ӗнтӗ вӑл. Вот выльӑхлӑ-чӗрлӗхлӗ пулса ӗнеллӗ, сӗтне те ҫепнӗ и так далее. Ҫав Столыпина мухтатӑп эпӗ. Петр Аркадьевич Столыпина питӗ вӑрҫа мухтатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӑл чи малтан революцичченех, революцие кирлех-ши тесе калама пултаратӑп, ҫакӑнта хам ҫине ответлӑ килсе, революци пире кирлех пулнӑ-ши вӑл, лучше хамӑр йӗркеллӗ аталанса пынӑ пулсассӑн. А ведь Столыпина персе вӗлерчӗҫ мӗншӗн? А вӑл унӑн идейисемпе питӗ хирӗҫ тӑнӑ ҫынсем ҫав вӑй вӗсем тӗрӗс мар турӗҫ. Вӗсем вот террор турӗҫ ӑна. А вӑл мидя ӑслӑ ҫын пулнӑ. Вӑл физика, математика пӗтернӗ вот питӗ ӑслӑ ҫын. Чи малтанах хресченсене вӑл ҫӗр панӑ, ирӗк панӑ, Сибире янӑ мӗнпе мар ссылкӑна. Сибире каяс килет, ҫӗр нумай, Александр Николаевич, ҫӗр нумай. Кайӑр. Мӗнсем укҫи-тенкине хӑй илере ҫитсен ҫемье, ӗҫчен ҫемье, пожалуйста, ӗнине те илсе панӑ патшалӑх шучӗпе. Вот ун чухне кун пек йӗркесем пулнӑ. Вот Сибирь осваивали уже тогда Сибирь. Но вот истори ҫавӑн пек вӗт пирӗн тепӗр чухне ӑна ӗнтӗ и вара эпир вот кунта ӗнтӗ село человек на гребне реформ вот ҫавӑн пек ӗҫлемелле эпир пурте ҫак самана ҫын ачисем. А кунта ман килнӗ юлташсем, вот кунта Олег Александрович ман двоюродный брат был, ашшӗ ун ӗмӗрхи председатель колхоза пулнӑ. Вот сӑмах май каласан, Геннадий Яковлевич вот вообще никоман кукка пулать, вӑл вӑл ӗнтӗ вӑл механик, вӑл преподаватель шкул ачисене трактор автомашина вӗрентсе вӗсем. Вот Павел Порфирьевич пирӗн кунта каласассӑн Павел Порфирьевич вӑл Честов, унӑн тетӗшӗпе ман атте фонда пӗрле кайнӑ Олег Михайлович. Пӗрле кайнӑ. Вот унӑн и пӗрле вилнине те курнӑ вӗсем боя кӗреҫ ӗнтӗ. Вот Вадиван Челюков кунта вӑл, Алексей Константинович. Эп питӗ пӗлекен ҫынсем, хама та хисеплет, хам та вӗсемпе. Но чӑнах та эпӗ ак ҫаксемпе савӑнап сире каламалла кунта, тӑвансем кунта. Вот ман ак ҫак ӗнтӗ. Родословная социальная история. Эп чӑнах та пачах калам, пирӗн интеллигентнӑй ҫемье пулнӑ ӗнтӗ. Вот пирӗн ак Михаил Герасимович Долговпа пӗрле служить тунӑ арминче Антун тете, Антун тете вӑл, Антун тете. Значит, вӑл икӗ институт рабфак пӗтернӗ, вӑл почти не закончил. Кайран институт райком секретарь пулнӑ, значит, Тӑвай районӗнче, Куславкка районӗнче председатель райисполкомӗ пулнӑ. Вот ҫавӑн пек пысӑк ҫын вӑлсем. Унтан ун хыҫҫӑнхи 904 ҫулхи терӗм, Михаил Герасимович Долговпа пӗрле службӑсем. Ун хыҫҫӑнхи 20 ҫулхи Палля тете Павел Николаевич Самин физика, математика, Елчӗкре, Туҫара директор школы пулнӑ. Питӗ ӑслӑ ҫынсем икшер институт пӗтернӗ. Атте биолог, химик, географ, учитель институтне пӗтернӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Ну, вӑрҫӑ ӑна ҫӗмӗрчӗ. Вӑрҫӑ ҫӗмӗрчӗ ӑна. Вӑл таҫта ҫитмелли ҫынччӗ баттерен нумай ӑслӑлӑх илнӗ. Вӑл ҫав таранччен грамотнӑйччӗ, вӑл ҫав таранччен пурнӑҫа ӗнтӗ, ну, ӑна вӑрҫӑ лӑсканӑ, вӑрҫӑ лӑсканӑ ӗнтӗ. Ну, ҫапах та аттене тупри ҫӑмӑл пултӑр унӑн, аттепе аннене те калап, аттепе аннепе, аннепе пӗртӑван аппасене те калап, Александр Красюк аппа, Еля аппа, Ухим аппа ман, Пыска аппа, ҫапла пирӗн Олег. Пурте пире тӗрӗс воспитани панӑ. Ҫавӑнпа вӗсемпе савӑнап. Ну, спортпа халь тесе халь сире вунӑ ҫухрӑм чупса пама пултарап, 25 кайма пултарап. Вот ак куна Николай Глухов мана парать, ак Путин майкине ҫакса хутӑм кӑна. Ырӑ кун, Антон Васильевна. Вот Путин майкине. Ну, я чӑнах та чупма юратап, юрлама юратап. Савнисем яланах юрлана, ҫанда ҫырсах хунӑ. Аннапа вара пирӗн вон Олег Михайлович каларӑм вӗт, Аннапа вон ывӑлӗ печати те Лилин инке. Ял старости килчӗ Антон Васильевна пире, хамӑрӑн инке юратнӑ инке. Между прочим, Олег Михайлович, эсӗ райком секретарӗнче чухне пятитысячница гвардейц колхозӑн Ҫеми. Ҫеми даже. Вот ҫаксем пулнӑ ӗнтӗ инке вӑл питӗ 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 ырвӑнта ырвӑнта выртарсем. Пӗри механизатор, тепри значит. Тата тенӗ. Унта Алевтина Александровна математика учитель, ҫавна тав сӑмах каласшӑн. Хамӑн внук Павлик, Павлов Павел Сергеевич, питӗ математика енчен, Василий Сергеевич Ябрукова питӗ ырӑ сӑмах калас килет, физика, математика енпе. Халь те паянхи кун ылтӑн медальпе тухрӗ. Халь те тӑваттӑмӗш курсра пурне те отлично, питӗ савӑнтарать. Олег, сан деп, Олег Михайлович, Павлик деп сан наукӑна каймалла, айсу деп. Пире ҫак эс савнинсен аккунта ҫавна мухтанать, эс тата малалла тӑсмалла деп. Вот ҫапла он, он мӗн Ну, мӗнле каламалла ӗнтӗ, хам ҫинчен нумай калаҫап паян эпӗ, но Высоцкие юратап эпӗ. Высоцкий ман яланах пул, Владимир Высоцкий. И вот кунта Корягин есть, профессор Корягин. Володя, ты был и всегда будешь для меня другом. И для моего друга Корягина терӗм ӗнтӗ. Высоцкипе питӗ мӗн тӑвап. Юрӑсем тоже юрлас килет. Ташлас килет, пурнас килет, ҫырас килет. Вот Альбина Николаевна ман тем те Николай Павлович, ак Николай Павлович тӑрать, ман ӑслӑ юлташсенчен пӗри, инженер. Ачисем пурте инженер. Ҫавӑн пек ҫынсемпе савӑнас килет ман. Ну, чун хурланать, хӑҫан мӗнле ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем эрех ӗҫсе, пирус туртса тата ытти усал тӗселсемпе ҫанта ҫав таранччен тӑвансем ыйтатӑп, эпир ҫак кӗске ӗмӗрте пирӗн йӗркелӗрех ҫын шайӗнче пурӑнса ирттерсе, ӑс-тӑн шайӗнче там ӗнтӗ камӑн вот у енӗпе ну, пурте наукӑра пулмалла мар, кам та механизатор та кирлӗ пире, животновод та кирлӗ. Хам та заслуженный экономист пулнӑ май, пӗле пурте ӑсем сарӗ, ҫӑкӑр пулмасть. Пурте только кӗнеке ҫырнипе тоже ӗҫ тухмасть пулӗ, Олег Михайлович. Вот пурте кирлӗ вӗт, Геннадий Яковлевич тӗрӗс калапи, вот, Олег Александрович. Вот мӗн каласшӑн, ҫавӑнпа та ҫын вӑл. мӗнле каламалла, пур енне те интересленмелле, но только ыррипе. Ҫав пирус, эрех пачах кӑларм кирлӗ мар япаласем тесе каласшӑн. Вот. Ну, кам та пулин калаҫас текенсем, может быть, ыйтусем парас текенсем, пожалуйста, Олег Михайлович ҫапла Халь пире ӳкерет, ҫыраҫҫӗ, авангард, кунта республикӑран килнӗ Олег Михайлович. Кивӗ Катек ҫынни, Кивӗ Катек. Вот, вӗсем хамӑр патах асаннесен ялӗнчен. Александр Николаевич вот кунта, Ача Константинович, давай пӑртак кӑна гвардеец пирки ак ҫӗр панӑ чухне кинемне туса калаймастӑр мӗскерле вот. Например, вот ҫав самант. Эсӗ мана питӗ поддержать тунӑ ҫынсем, Александр Николаевич. Вот. Вот интересно будет, пӗр гектар ҫӗр. Салмин ҫӗр каҫать, пинте ик ҫӗр гектар ҫӗр. Ленин орденлӗ гвардей колхоз ҫӗрне касать Салмин. Ну, грубо говоря, Николай Павлович, кунтарах килет, А учительсене те, пурлӑхпа Иванова тет, учительсене, ма памалла вӗсен ашшӗ-амӑшсем ҫӗнӗ колхозра типӗ. Ӑнланмарӗҫ ҫавсене. Пурлӑх пайӗ те пӗттереҫ, пурлӑх пайӗсем, ну, ҫӗр пайӗсем пур, но вӗсемпе, ҫӗр пайӗсемпе тоже паянхи кун эпир полностью тивӗҫлӗ усӑ курса пӗтерейместпӗр-ха. Ну, наверное, каласшӑн, хам ӗнтӗ ҫӗрпе интересленнӗ май, Ҫав земельный рынок пирки глава чухне калаттӑмччӗ. Тумалла ӗнтӗ, кам та постоянно ӗҫлейместсе те, ватӑлатпӑр вӑл, чирлетпӗр, каран ҫӗрне усӑ курма пӑрахатпӑр. Ҫав ҫӗр вӑл капитал, основной капитал аграрная экономикӑра. Ҫавӑнпа та ӑна сутма та, илме те пулма ол япаласем кирлӗ ӗнтӗ. Ну, камсене вот каласшӑн, вот чылай чухне мама та Олег Михайлович пырас те, Валерий Иванович, ҫӗр пайне теҫ, халь теҫ, регистраци тумалла ӑна теҫ, пире мӗн тума кирлӗ-ха? Ҫӗрне регистраци тумалла, ӑна документально мӗн туса кайран сутса рапри рынок пулать, ак ҫитет вӑл татах цивилизованный рынок земли. Пулать вӑл, каять вӑл, 20 пине леш ваучерсене, цыгана, цыганарӑмсене, Чубайс панӑ ваучерсене пӗр парса пӗтертӗмӗр, леш темскер тутӑрсемшӗн турӑ майка темскер выртатпӑр. А вӗсем, вӗсемпе ырӑ курчӗҫ лешсем тата унта ӑнланса акционерсем пулса кӗрсе карӗҫ. Эпир ним те илеймерӗмӗр, ним те пулмарӗ пирӗн ваучерсемпе. Халӗ пӗр ҫӗр пайӗпе ҫам пек пулмалла мар. 20 пине, 15 пине илес текенсем пулма пултарсан та, асӑрхаттарам, пирӗн Патӑрьел районӗнчи ҫӗр вӑл питӗ хаклӑ. Вот кадастровая оценка земли теҫҫӗ, кадастровая оценка земли. Потому что пирӗн ҫӗрпе, вот чернозем, 80 пинтен кая мар пулмалла вӑл, Михаил пирӗн. Ну, ӑна калан ӗнтӗ, ну, совсем бесплатно парса ямалла мар, ан васкӑр тенӗ. Но ҫӗрсене регистраци тумалла, регпалата вилсе тухмалла тесшӗн. Ялта пурнӑҫ улшӑнать, улшӑнмалла та Антон Иванович, эп мӗн каласшӑн. Но только пире ялти, мӗне, вот эп мӗн каласшӑн. Вот пире йӗркеллӗ утса пыма пурнӑҫра, вот культура пире Киапель клубне калап эпир. Киапель клубӗнче эпир савӑнаҫ. Халӑх Алексей Константинович эпир сире мухтав эп сирӗн Алексей Константинович та кайрӗ. А пирӗн Туҫара, Туҫа вӗт-ха вӑл эпир, эпир Туҫа. Центр, пирӗн клуб ҫук. Еп халь ватӑлса виличчен ҫакӑнта как кӗнекене кӑларасшӑн ҫакна философипе ҫыхӑннӑ ҫак естествознанипе ҫыхӑннӑ кӗнекене кӑларасшӑн. Но ҫакӑнта ман юрлама юрлатап терӗм. Эп мӗн тӑвасшӑн, значит, ҫак клуб пусассӑн ҫак клубра хор ветеранов тумалла. Вон Анатолий Степанович районта тытать хор ветеранов. Вот унта пирӗн Алевтина Александровна физика, математика учителӗ Валерий Иванович тет, хора эп пырасшӑн тет. Сасӑ ман те мар, но юрлас кӑмӑл пур тет. Алевтина Александровна, наверное, пырать те пуль-ха вӑл. Значит, юрламалла пулать. Марья Зиновьевна тоже сассине тӗрӗсле пуҫларӗ Марья Зиновьевна. Вӗсем пурте халӗ кунта кӗскен кӑна вӗсем мӗнле тава тивӗҫлӗ учительсем. Хӑйсем вӑхӑтӗнче тоже ман пекех ҫак медальсене те илнӗ вӗсем, пурте пурсем. Сирӗн чылайӑшӗн ҫак медальсем, юлташсем. Пан мана каҫар ҫак медальсене ҫакса янӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӗнтӗ пӑртак ман хӑҫан истори те юлать ӗнтӗ ку, мӗн тӑван. А ун пек медальсем пурин те пур. Эп ҫавӑнпа калам, Чӑваш патшалӑх архивӗнче ман оригиналсем пурте. Вадим Иванович та пур, Кукка та пур унта, орденсем пурне те хамшӑн кӑна тӑрӑшман. Пӗтӗмпех гвардеец Олег Михайлович, эп унта ятӑм, значит, Валентина Васильевна Олег Михайловичӑн хозяйки пулать, унта старший научный сотрудник пуль ӗнтӗ унта вӑл. Ман фонда ҫавӑнта, Николай Павлович, ҫавӑнта юлать ман фонд. Йӑлт гвардейцсем кӗреҫ, ҫавӑнта фотоальбом та пур унта гвардейца. Хамӑр гвардейц колхоза килсе Геннадий Федоровичсем унта пурте, Альбина Николаевна, пурте, пурте. Александр Николаевич каланччӗ мала, эсӗ пурнӑччӗ пуль альбома. Эп ӑна мӗнле турӑм, Олег Михайлович? Эп халь ӗҫлеп гвардейц колхоза кайнӑ колхозӗ те. Фотосем нумай, Алексей Александрович, эсӗр те пурӑнта ларатӑр, мӗнче заседание. Пурне те ҫавӑнта кивелӗ ҫухалмасть архив вӑл государственное учреждение. Унта Валентина Васильевна Цыпленкова, вот унта пурте вот ҫав йӗркеленсе пырать. Ҫавӑн пек хӑвармалла, историе юлмалла тесшӗн ӗнтӗ. Ачасемпе савӑнать ман виҫӗ ача, нумаях мар пуль ӗнтӗ. Пӗри вӑл. Ну, мана пӗри вӑл пӑртак Сергей ан ҫилентӗр мана. Манна вӗрентес килетчӗ. Ну, институтне пӑрахрӗ халь вӑл водитель. Ну, манран укҫа ыйтмасть, хӑй тӗллӗн пурӑнать, юрӗ, ача сывлӑхӗ пултӑр. Но икӗ хӗр ман, икӗ хӗр. Вӑл мӗнле каламалла, Михайлович, вӗсене юратап тоже. Вӗсем ман вӗренчӗҫ, иккӗш те высшее образованиллӗ. Вот, Наташа, Наталья Валерьевна ман ӗнтӗ, вӑл пӗтерчӗ малтан Чуваш, Чебоксарский медколледж. Я мына тӑхӑр класс отлично вӗренсе пынипе без экзамена термӗр те арӑмпа Полина Кирилловнӑпа ӗнтӗ. Атя медучилище кайрӑм. Кайран мана мӑкӑртатать, папа тет мана тет, атте тет, леҫатӑн тет, эп тет шкул пӗтерсе манран тет халь врачсем учӗҫ, ун врач пулмалла. Эй, сан высшее образование кирлӗ, давай терӗм, вара РГСУ пӗтерчӗ ӗнтӗ ул. Медицинский ямасть. А Надя, Надя ӗнтӗ вӑл, Надежда Юрби, ӑна вон Альбина Николаевна пит час авангарда ҫырса кӑларать вара ҫавӑн пек. Вӑл ӗнтӗ юрлать хам пек, атте пек тет вара ӗнтӗ вӑл. Калаҫать та ӗнтӗ, мӗн те тӑвать. Вот юрлать вӑл Надежда Юрби. Тоже культуролог. Тоже ҫав Олег Михайлович мӗнте. Эпир пурте тенӗ пек Чӑваш патшалӑх университетне пӗтерсе пӗтернӗ кунта. Хамӑн арӑм та Полина Кирилловна Салмина ӗнтӗ вот хампа пӗрле. Вот армин йӗркисене мана юратса пӑрахрӑм ҫав студенткӑна. Ҫавӑнпа пурӑнатпӑр ӗнтӗ пӗр вӑн карташне чакнар. Ҫавӑнпа ӗнтӗ 50 ҫула ҫитетпӗр скоро пӗрле пурӑнса. Питӗ лӑпкӑ, питӗ лӑпкӑ сӑпайлӑ хӗрарӑм, конечно. Эп хам лӑпкӑлӑха ытлашши юратсах каймасть. Эп хам шап-шавлӑ эп хам. Ну, ол лӑпкӑ, ол тата лайӑх та пуль Олег Михайлович. А то иксӗмӗр те ялта пӗри мӗн пулсан Алмар ҫыннӑ калать. Юрамас варя. Вот ҫав Еп, Олег Михайлович, тата мӗншӗн савӑн? Таттемеҫҫӗ, ҫиле сӑмах пачӗ Пурсӑра та. Еп мӗн калам? Ҫакӑн чул 72 ҫул пулнӑ май Чӑваш патшалӑх Чӑваш наци конгресӗ Олег Михайлович эсӗр унта ӗҫлетӗр, пӗлеп, сире тав сӑмах каласшӑн. Ӗҫлесе. За заслуги перед чувашским народом тесе мана вӑл хисеп грамоти панӑ эсӗр. Вот, за заслуги хисеп грамоти. Туҫара чиркӳ тунӑшӑн епископ Алатырский и Полесский Феодор пачӗ архиерейский грамота пачӗ мана. Ну, Тата ытти те, тата ытти те. Тата пачӗҫ кунта вӑл мӗнсем, хисеплӗ ветеран, хисеплӗ гражданин тенӗ унта, хисеплӗ ветеран Чувашский вот. Вообще, он же философ. Вообще. Здрасте. Марат Меситович, общая фотографируем там. Марат, Марат Меситович, Ӳкерме. Нет, Ой, там детей сколько приехало. Так, кунта кун пек вӑл япала. Ну-ка. Так, мана Леонид Александрович питӗ хамӑн юлташӑн шӑллӗ, хӑй те ӑслӑ ача. Мӗн тӑвать-ха? Вот Высоцкий. Есть в каждом из нас изначально два разных человека, два врага. Ой, вӑйлӑ смысл. Валерий Иванович вӑл мане поклонник Высоцкого. А ҫавӑнта Высоцкий манесем сӑмахӗсем. Вӑл историпе обществознани вӗрентнӗ. И вот обществознани кӗнекисенче Аку Высоцкий сӑвви пурӑнта. Унчченхи киввисенче. Эп обществознани вӗрентнӗ чухне ҫавна куртӑм. Я халь мана парнелен. Халь вара кӑшт вӑрӑмрах вӑл. Во мне два я, два полюса планеты, два разных человека, два врага. Когда один стремится на балеты, другой стремится прямо на бега. Плохое я и в мысль не пускаю, когда живу от первого лица, но часто вырывается наружу другое я в обличье подлеца. Но я, Ӑслӑ Манан но я борюсь, давлю себе мерзавца, о, участь беспокойна моя. Боюсь, однако, ошибиться, что я давлю не то второе я. Вот эпӗ ҫак икӗ йӗркине пуҫта чӑваш это юрӑ пырӑм ӗнтӗ. Кунта ҫимӗҫтарса хурап терӗ вӑл. Я горжусь, а кунта Олег Михайлович, Олег Михайлович, а кунта я горжусь, а ты центра бепна, а фото ҫинчен ан пӑхать. Фото ҫинчен, ашшӗ ҫумӗнчен антартӑм эп ӑна, ашшӗ вӑл. Это дочь первого секретаря райкома партии в прошлом, да? Председатель райисполкома. Вот я кунта ҫыртӑм. Инге, я горжусь своей, своими братьями, вот сестрой Олимпиада Антоновна ҫырнӑ кунта. Вӑл мана тет, вӗрентрӗ кӗнеке, кӗнекене юратма тесе. Валерий Иванович пӗлет-ха вӑл. Вӑл Раҫҫей чемпионатне хутшӑнса икӗ бронза медаль илсе килчӗ. Вунӑ чухлӑма чупса илчӗ, 20 метра илчӗ. Халь те чупма пултарать. То есть эп мӗн каласшӑн тесем. Физкультура кирлӗ. Тӗрӗс-и? Пирус кирлӗ мар. Эрех кирлӗ мар. Перекен мар, ак, кирлӗ мар вӗсем. Все. Астӑвӑр ачасем. Сире тур пулӑштӑр. Легонова лайӑх вӗренме тӑрӑшӑр. Пурте ученый пулса пӗтейместпӗр пуль. Но ҫын пулмалла пирӗн. Вот главное. Хама ҫын пултӑр тесе тӑрӑшап, вот мӗнле пулать пӗлместӗп. Но паянхи кун, вот хамӑн юлташсемпе савӑнап, кунта халь профессор Корягин килет ман шкулта. Школьная любовь на всю жизнь. Геннадий Павлович, что ман, доктор, что? Геннадий Павлович, эпир пӗр хушшинче ларнӑ. С первого по десятый класс. Халӑхпа шабрик шулать. Первый по десятый класс пӗр пысӑк сарара салмашки пӗлетӗмӗр салмашки. МГУ имени Ломоносова, Воробьевы горы, ну, конечно, к сожалению, там конкурс был огромный, 16 человек на одно место не смогли поступить, потому что очень трудно было. Варине, варине. Варине Варине. Долго проживете, Красивую, хорошую жизнь, деловую, супер деловую. Я доволен, что у меня такой друг. Так, бо пӗчӗккисем лартма та пулать кунта, если что. Ҫак музее упрамалла. Ҫак музейра мӗн ҫырнисем кӗнеке вулаҫ, сӑмах парап, кӗнеке кӑларса кӑларасшӑн ачасем. Сире юратса. Валерий Иванович, ҫак ачасем хӑйсен те ҫинчен хӑйсен пек тумалла. Архив музей дегенни чтоб курнтӑр. Вот ҫак Юлташ, ҫывӑх ҫын хӑвӑнтан лайӑх пулма пултӑр. Ҫавӑнпа юлташ пулмалла. Хӑвӑнтан начар ҫынсемпе ҫыхланмалла мар. Вӗсем пулмалла та мар та вӗсене. Пурте лайӑх пулмалла ҫынсем. Эпир ҫак тӗнчере хӑнара кӑна. Иртсе каять вӑхӑт. Халь кӑна Гена кӑштаман потом. Халь кӑна ҫакӑнпа эпир Генӑпа иксӗмӗр ӗнтӗ ҫӳреттӗмӗрччӗ шкула. Парашлут туса та сикнӗ пӗр пӗринче. Айрӑсхани те тунӑ тепӗр. Вот. Ыран экзамен памалла, Геннадий Павлович экзамен вылятман, ушала выляса Микрофон Ошибаешься. Что профессор Корякин, Федор Александрович, он эколог. Я говорю, вижу друг пулнӑ ӗнтӗ, виҫӗ, виҫӗ друг, вот неразлучных друга. Ну, не каламалла. Школьная любовь, школьная дружба, школьные отношения уже они формируют, какими мы будем потом, после школы. Ҫавӑнпа та шкулта лайӑх пулмалла, учительсен итлемелле ачасем. Вот кунта, кунта лайӑх ҫынсем, вот кунта. Мӗнле каламалла? Пурнӑҫ юрласа парас килет. Пӗр юрӑ юрласа пама пултарать. Сӑмах, вот давай-ка, уҫӑ микрофон, давай-ка. Шкул ҫинчен аса илнӗ чухне мана ҫавна каласа парас килет. Эпир пӗрле вӗреннӗ. Эпӗ вӗсенчен икӗ ҫул аслӑ. Шкулта иккӗмӗш сменӑра вӗренеттӗмӗрччӗ. Пире пӗр учительница вӗрентнӗ. Эпӗ виҫҫӗмӗш класра, вӗсем пӗрремӗш класа пычӗҫ. Вӗсем тата Карягин ҫук профессор. Пӗрремӗш, пӗрремӗш класа. Ну вара эпир тӑваттӑмӗшӗнче, вӗсем иккӗмӗш класра. Пире Мария Павловна Павлова вӗрентнӗ, орден Ленина имя тӑват. Пирӗн учитель пулнӑ вӑл, И эпӗ мӗнччӗ класра аван вӗренекенсем хушшинчеччӗ. И хӑвӑра шутласа пӑхӑр, кунта учительсем. Икӗ класпа пӗччен ӗҫлеме ҫав тери кансӗр. Вӑл яланах тушма вӗсем патне задани панӑ хыҫҫӑн мана каҫарса лартатчӗ. А хӑй Мария Павловна малалла. пирӗн программа малла калатчӗ. Вот мана унта та вӗсене тытмалла. И ку программӑна та ӗлкӗрмелле. Значит, лайӑх вӗренетчӗҫ. Ҫав тери лайӑх вӗренетчӗҫ. Вӑл классем тата Кандидат медалисты пулса эпир эпир илермермӗр медаль, потому что укҫалла выляса Я парасанна Павлик, Павлик пӗтерчӗ, Павлов, Павлов, Павлов. Пирӗн Туҫа ялӗшӗн Туҫа ялӗшӗн ҫав тери сумлӑ ҫынсем пулса тухрӗҫ вӗренсе. Хотя бы иккӗмӗш сменӑра ҫавӑн пек йывӑр условинче вӗреннӗ пулсассӑн та ҫиме школ ҫитермен, школтан столовӑй пулман, килтен пашалу пулсан пашалӑва чиксе килнӗ, ҫавӑнпа ҫисе кун каҫнӑ. И мӗнле пысӑк ҫынсем пулчӗҫ, Туҫа ялӗ те савӑнать ҫак этемсем пӗлен. Эпир пурте гордиться тӑватпӑр. Спасибо. Ада вот калаҫӑр тӑвансем. Мне Альбина Николаевна калаҫса авангард калаҫтар, Олег Михайлович школа калаҫтар. А директор школы. Паласран парашют туса сикнӗ. Айрашане турӑмӑр, мансарна Ман виҫе йӑмӑк, тӑвансем. Тоня, Лида, Роза, но хама вӑйлӑрах хампа пӗрле арҫын ача пек пулса пӳрт тӗлӗнчен сикекен ҫитме хатӗрли Лида Лидия Ивановна пулнӑ вӑл. Лидия Ивановна. Вот Лида сана вара ытти йӑмӑксем кӗвӗҫеҫ. Тете теҫ, Лидана пиртен нумайрах юратам пуль теҫ. Ҫук те, виҫсӗре те лайӑх юратап. А тебя не Вот, ага, вот Валя та килнӗ, Валя веселяпан Вали вӑл. Вӑл Шӑмӑршаран килнӗ специально, эпир пӗрле ӳснӗ. Ҫапла Тоня, Лида, Роза. Вот. Килӗштерсе пурӑннӑ ӗнтӗ, килӗштерсе пурӑннӑ. Вот. Кӑмӑллӑ. Ну, инке, вот, а физика, математика учителӗ килкале, мӗне Владимир Петрович киха унта. Пӗр-ик сӑмах калаха яланах ӑслӑ ҫын, любой задачӑна шутлан киха. Тетӗр. Туҫара ӗҫленӗ вӑл учитель физики, математики. Давай пӗр-ик сӑмах. Арҫен Николаевич калаҫ информатика. Давай. Калаҫ. Халӑх профессорӗ тенӗччӗ, эсир манран илтсе ларӑр. Халӑх академикӗ. Ҫавӑнпа та ман сахалтарах калаҫмалла. Сахалтарах калаҫмалла. Академиксем нумайрах. Мӗн каласшӑн эп? Ну, кӗскен кӑна ӗнтӗ. Вернадский каланӑ ноосфера. И мӗскерпе ҫирӗпленӗ? Разумлӑ, ӑс-тӑнлӑ сфера тесе каланӑ ӗнтӗ. Ҫав ӑс-тӑнлӑ сфера вот ҫитсе пырать пуль теп ӗнтӗ пирӗн тӑрӑхра. Мӗншӗн? Патӑрьелӗнчи тата золотой век пур. Золотой, то есть золотой век пуҫланнӑ теме пулать. Пӗрремӗш калчисем ҫалай шӑп кӑна ҫак ноосфера ҫинчен Валерий Иванович Салмин ӑҫта карӗ вӑл? Вот калчисем. Вот ҫитеҫҫӗ наци академийӗнчен. Ҫав ҫавӑнпа эпир Чӑваш Республикинче ун пекки пӗрре те ҫук пуль те, Хам тӑрӑхӗнче. Хам ҫук, мӗн вӑл? Ҫук. Ман нумай. Вот, вот, никам та ҫук пуль те, чӑваш, но сферӑн вот пӗрремӗш калчи те вара ҫӑлтӑрӗ, Туҫа ҫӑлтӑрӗ, вот Валерий Иванович Салмин. Ҫавӑнпа Сӑмах май каласан, эс нумай каласа хам пек. Мен кала, он погрегал пычӗ, мӗнле? Ӑслӑ ҫын, ӑслӑ ҫын. Любой задачу. Валерий Иванович, кӗрсе курттӑр Валерий Иванович, хайран кӗрсе кӗреймеҫ Лазым, лазым, виҫпе паматӑр бу. Пока хватит. Пока хватит, ыттисем Юрать, юрать. О, у Тубанов Иван Степанович, самый великий географ Салам. Чувашской Республики. Геннадий, Геннадий Михайлович Матвеев. Лариса Ивановна. О, Корягин. Корягин, Корягин. Йӗркеллӗ, йӗркеллӗ питӗ вӑйлӑ. Здравствуйте. Салам. Салам чундаша. О, лайӑх салам пултӑр. Здравствуйте. Салам, Давно не видел. Как живете? Сана курсан чун Да. Давно курман. Сывлӑхсем нормально? Федор Александрович. Уважаемые школьники, вот 10 лет за одной партой. Гена, иди сюда, Гена, Гена, иди сюда. Три друга, три веселых друга, экипаж машины боевой. Гена, где куда? Абитуриенты МГУ. Вот, посмотрите, это три одноклассника. К сожалению, не смогли поступить все трое. Вот. Спасибо. Конкурс был огромный. Баданов. Так. О, ни хрена себе. Да. На земле нам вечно жить не придется. Через 5 миллиардов лет солнечное солнце сгорит. Нам надо осваивать космос, нам надо другие галактики, другие миры. Вот так надо. Геннадий Матвеевич, где у меня философ? Вот надо нам уже дальше, дальше полет мыслей. Мы должны, где-то надо искать центр Вселенной. Иначе мы пропадем, друзья. Ну, еще 5 миллиардов есть, Олег Михайлович? Пурнапырга, ничего. Чӑваш пулсан тӗнче пӗтмест. Вот, подтверждая его слова, еще 4,5 миллиарда лет будем жить на этой земле. Потом земля превратится как это, Сгорит? как в пылевую туманность тоже. Валерий Иванович, И, тише, ну, мы до этого уже фотографировать улетим неудобно. на другие планеты. Плохие фотографии. Плохие фотографии будут. Плохие фотографии будут. Выходите. Выходим, друзья. Нас пока защищает. Мы под их защитой. И войны может не быть. Почему Вторая мировая война? Они видят, что тут у нас несуразие такая на земле. И допустили этого. Сейчас пока не допускают Третьей мировой войны. Хотя она информационно идет, скажем. Они спасут. Вот чувствуется, что и наше руководство, Путин понимает, что все-таки не путем обмана жить, а все-таки правдой. И вот это Мне кажется, все-таки... единомышленники, продолжайте. Спасибо. Спасибо. Это, это, господи, Евгений Евтафьевич Герагин, президент Чувашской народной академии. Надежда Васильевна, вот, пожалуйста, давайте мы его послушаем. Чуваш Тӗлӗнмелле паллах. Ҫак ҫакӑнта Туҫара ҫак пек тӗнче калӑпӑшне, ял тытӑмне, пӗтӗм чӑваш тӗнчине, тӗнче калӑпӑшне ӑнкарма пултаракан ҫынсем пур. Ҫакна хӑйӗн патӗнче, хӑйӗн килӗнче халӑха кӑтартма тӑрӑшни, ҫамрӑксене те шутлатӑп кӑтартма тӑрӑшни, ял-йыша кӑтартма тӑрӑшни питӗ паха вӑл. Паллах, эпир тӗрӗслӗх патне, чӑнлӑх патне ӗмӗрӗпех утатпӑр. Эпир тӑрмашатпӑр, пирӗн хыҫҫӑн та ҫаплах пулӗ вӑл. Ун патне яланах утмалла, ӗмӗрӗпех чӑнлӑха шырамалла. Валерий Иванович тӗрӗс ҫул ҫинче ҫакна туса пырать те. Пархатарлӑ ӗҫ тӑвать. Паллах. Халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫ. Спасибо. Вот слово можно предоставить нашему заместителю главы Батыревского района, уважаемые друзья, Марату Мисаитовичу. Пожалуйста, Марат Добрый день, Мисаитович. уважаемые коллеги. Разрешите сначала передать свое приветствие и поздравления главы администрации района Принято, Владимира Васильевича. спасибо. Сегодня очень много мероприятий на территории района. И действительно, что-то сказать про Валерия Ивановича, это не знаю, вот с какой стороны начать и какое его качество охарактеризовать сегодня. Действительно, человек с большой буквы. Мы гордимся, что у нас есть такой учитель сегодня для нашей молодежи. И сегодня он активно продолжает еще учит нас, показывает на своем примере, личном примере. И то, что сегодня действительно создание такого музея, это не только, наверное, на территории района, республики и в России, наверное, впервые. что мы открываем такой э, дом просвещения, дом знаний, дом музей. Как бы желаю всем э, идти примером и чтобы мы действительно, Валерий Иванович, гордимся вами, учимся у вас. Дай Бог вам здоровья, долгих лет жизни. Действительно, гордость республика, Спасибо дорогой. большое, спасибо большое. Спасибо всем, Сирия уже, да. А вот Для Голомова. Я и туда ушел, и туда полетел. Мне Дай тяжело. Бог, дай Бог. Спасибо большое. Так, я хотел бы, вот профессор Павлов звонит, Иван Владимирович. Вот. Выпускник дневного факультета, философского факультета МГУ, где мы с Бадановым получили двойку Геннадий Павловичем, а он философский стал ищем. Профессор, мой учитель, Геннадий Матвеевич Матвеев. Я его всегда слушал с аппетитом. Доктор философских наук. Вӑл каларӗ ӗнтӗ, эп, эпир двойка илтӗмӗр тет. Ӑмкӑлӑкӗ чухне тет. Халь ӗнтӗ пӗтертӗм вӑтам школ ӗнтӗ Янкӑлчра халь генерал Пушка Гаврилов. Ҫанта вӗреннӗ-ҫке. Эп ун амӑшпе пӗрле вӗреннӗ, Карл генерал амӑшпе. Халь ӗнтӗ ман ӑмкуна кӗме шухӑш пур. Эп ведь Мускавра пултӑм та халь, Мускавра пултӑм та ӗнтӗ. Ҫав ӗнтӗ ӑмку умӗнче ҫап трап ҫапла трап. Унта ман илсе пычӗ йысна. Йысна ман белорус вӑл. Ун чухне вӗренеп ӗнтӗ вуннӑмӗш класра, каникулта карнӑ Мускава. Трапӗнче ӑмку умӗнче. Кунта ман кӗмелле те ӗнтӗ, чӑн та, хама калап. Унта ман кӗмелле ҫакӑнта. Вӗренме кӗмелле. Вӗренме кӗмелле. Халь ӗнтӗ пӗтертӗм пынӑ ҫул, халь мӗн тӑвас? Эп уна кӗреймастӑп. Давай кӗреп Канаша учительский института. Канаша, Канаша кӗтем пек учительский института. Ӗнтӗ вырӑс чӗлхипе литература уйрӑмне. Халь вырӑсла вӗренмелле, литература вӗренмелле, историе лайӑх пӗлмелле. Вара ӗнтӗ ҫавӑнта Канашра учительский институтра пӗтӗмпех еврейсем ӗҫленӗ. Унта пулса виҫ факультет ҫавӑнта. язык, язык литературный, естественно географический, естественно географический, география и еще физико-математический. Еврейсене Мускавран Мускавран килнӗ. Узе Сталин паман еще унта Мускавра. Пире вӗрентетчӗ литература была язык вӗрентетчӗ пире. Ой, халь манса карӑм. Ладно, я потом вспомню, я всех помню. Халь вара пӗтертӗм ҫав мӗне института Пӗр ҫул ӗҫлерӗм Казахстанра, казах, казах ачисем вӗрентнӗ вырӑсла. Каялла килтӗм, Канаш районӗнче ӗҫлерӗм завучем, директором, икӗ ҫул ӗҫлерӗм пединститутра. Халь ӗнтӗ ман Мускава вӗренме каймалла. Вара Мускава вӗренме каймарӑм, ман, ман вара виҫӗ причин пулчӗ ҫав ҫул кайма. Пӗррехинче ман юратнӑ хӗр, юратнӑ хӗр качча тухмарӗ мана. Курас макарӑм, тухмарчӗ мана. Эс ялта пурӑнан тет мана калать. Ман ялта пурӑнас килмест тет. Шупашкарта пединститутра грек, грексен литературипе двойка илтӗм. Бройт маларса панӑ двойка. Тоже двойку получили? Получил двойку. Двойка ӗнтӗ заслуженный. Е пит пулнӑ, е пулнӑ комсомольский активист. Унта мӗншӗн пӑхса янӑ. Вара ҫав ҫул мана суйламалли пулнӑ секретарь райкома комсомол Канаша. Канашсене. Мана суйламарӗҫ. Ӗҫӗҫ пӗр илме хӗре. Иленме хӗре кӑмӑлланӑ секретарь райком Петров. Халь вара мӗнле? Виҫӗ причина. Вара ҫавӑн те халь двойка илтӗм те, иккӗ илтӗм те, карӑм декан патне. Бросай Шупашкарти пединститут. Титова. Автофокус, да? Титова. Да, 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 автофокус. Гагарин, Вот этот. Титов. Николай, Николай я не встречал, я его я в Канаше об, об этом узнал. Потом, значит, меня. Титов и Быковский. Валерий. Валерий Быковский и, э, и меня. Варастова Халь ӗнтӗ ҫав Быковскипе Быковскипе ӗнтӗ Быковский вӗҫсе килнӗ ӗнтӗ. Унта он, я встречал его, я встречал его. Ӗлӗк, ӗлӗк ведь космонавтсем вӗҫсе килеҫҫӗ, вӗсене мӗне пресс-конференци тунӑ здание МГУ. Ытла ним пур тунӑ. Халь ӗнтӗ мӗнле? Эп пулнӑ членом комсомола. Чувашского, что ли? Чувашского, да. Олег Михайлович, Ман кун пек хӗрлӗ кӗнеке пур. Хотя кӗнеке вӑл унӑн срокӗ тухса кайнӑ. Эп ҫак кӗнекепе пӗрре кӗтӗм на выставку, американскую выставку Сокольникинче унта кӗтӗм ҫав тартӑм та мана хмарч кӗртсе ячӗ. Давайте кӗрсе кӗреп ҫак, ҫак кӗнекепеле, ҫав мӗне, на встречу Терешкова и Быковского. Пытӑм те аялти икӗ капитан летчиксем пӑхрӑм, утӑ пӑхмаҫҫӗ. Унта хӑвартӑм, унтан ҫӳлте икӗ алӑк панче иккӗн тӑраҫҫӗ. Кӗртсе ячӗҫ. Эп кунтан кӗтӗм, зал туллиях. Хай кумех пыра пыра пыра, кунта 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 президиум ларать, Ванче значит, унта, унта пин ректор Петровский унта, вара ку енче лараҫҫӗ Терешков и Быковский. Вот. Кунта ларать Келдыш, ыттисем те. Вара ларать Келдыш ҫумӗнче ларать Гагарин, Титов, Николаев. О, Терешкова шпарит оратор. Ну, Быковский ораторах мар ӗнтӗ вӑл. Вара ҫакӑнта умӗнче ҫанта лараҫҫӗ хӗрамсем. Ӑмкура вся мебель шумерлинская дубовая. Вот так вот, знаешь, вашу. Все мебель шумерлинская дубовая. Халь вара ҫав хӗрамсем ҫыру ҫыраҫ те Гагарина параҫ. Вулама. Космонавтсем вулаҫ ҫыруне, кулаҫ мӗн тӑваҫҫӗ халь ӗнтӗ, кулаҫ мӗн тӑвать. Переписывались. Ну, мӗнче, пӗлмест, мӗн пирки. Халь вара ҫак япала пӗтрӗ-ха, тухас пать, мӗн тӑвас пать. Тухрӑмӑр халь ӗнтӗ ҫанта Ӑмкусалӗнчен Николай Флажев хӑй машине, ун водителӗ, халь ун водителӗ, значит, ҫын нумай унта, хайма та ҫук. Питӗ ҫав пек круто повернул машину, ҫан Николай Иванович машина тӳксе кайчӗ. Ахнули все. Вӗсем карӗҫ халь ӗнтӗ, ман апа ҫимелли ҫуккӑ халь ӗнтӗ. Ҫанта Ленинский проспект панче унта универмаг Москва панче унта магазин пулчӗ. Унта сутаҫ самый йӳнӗ колбаса. Та ҫанта каяп ҫак колбас илме. Кая кутса пырап, пӗр арҫын уса ҫитрӗм. Мана говорит, куда спешишь, мана говорит. Да вот в магазин идти. Там был, был я бенде. Ты кто, дед? Откуда, дед? Из Чувашии. Штан, дед? Из Казан, дед, мана говорит. А ты знаешь, дед? Я тоже из Казан, дед, мана говорит. Деп, я автор книги про Мичман Павлова, дед. Мичман Павлов, помните Мичман Павлов? Вот Питӗ паллӑ ҫын пулнӑ Мичман Павлов. Вот. Ҫав Мичман Павлов дивизинче служит тунӑ будущий маршал Конев даже. Мичман Павлов командиром дивизии. Ҫав таранччен ӑслӑ ҫын Иван Степанович, может быть, профессора сирӗн миҫе парӗччӗ лекци? Пӗтер, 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 пӗтер. Пӗтерех, ладно. Вот чем пулчӗ. Вара вӑл мана калать, пыр ман тет, киле тет. Мана арӑм вилнӗ те, пӗччен пурӑнать, эп каямарӑм. Ну, давай Изоркин кайса ун патне. Изоркин пурӑнать-и-ха? Вӑл вилнӗ. Вара эп пӗтере нумай каларӑм пит ӗнтӗ. Вӑл эп пӗтертӗм университета. Вара эп ӗҫлерӗм икӗ ҫул Ростовра, кунта шупа. Эп ман эп хам чӑваш ҫӗршывшӑн пурӑнма пултараймасть. Киле килес килет, йӑла килес килет. Вара Вот лайӑх. Ялти урам, ялти урампа ҫӳрес килет. Вот, Иван Степанович, мана ученый секретарь эсир мӗне хамӑн хисеплӗ профессора чарсах, акӑ унӑн Геннадий Матвеевичӑн хамӑн учитель терӗм-ха. Вот Геннадий Матвеевич Батырский филиалда пӗрле ӗҫленӗ эпӗ. Эп старший преподаватель, Геннадий Павлович доцент, эп Федор Александрович профессор. И, сейчас, а кунта Геннадий Матвеевич пирки халь мар, давно ҫырса хунӑ Иван Степанович япала. Геннадий Матвеевич мой учитель и коллега, и друг. Его лекции, его лекция, труды я всегда использую в своих философских размышлениях, потому что знаю Матвеев с его логикой, с его логикой кладезь премудрости для многих, как как вечных, для многих вечных студентов и соискателей. Молодец. Нумай калар, скеле бинхали. Вара килдим кунта, килте яла пунас келет. Атте, аттепе пиччесемпе пӗрле мунчара кӗрес килет, мунча кӗрес. Понимаешь как? Вара ҫавӑнте арӑм калать, каймастпӑр тет, чӑваш ене арӑм калать. Кунта бин квартир пур тет, виноград тет, пин сыре сад пач, виноград мӗн пур. Эп килтӗм ҫакӑнта вара. Вара эп Чӑваш университетӗнче ӗҫлерӗм. Вот. Аспирантура еще вӗрентӗм, аспирантура вӗрентӗм. Вот вара шол Ростовра пул чухне Шолохова ялӗнче пултӑм. Унта эрне пурӑнтӑм. Юрать. Кунта килтӗм те вара халь вӗреннӗ чухне Салмина вӗрентнӗ эпӗ. Так, мӗнле студент пулнӑ? Салмин Давай. Мӗнле вӑл? Салмин вӑл мӗнле вӑл? Калап, калап, Салмин. Салмин пулма пултарать философ. Вот это точно. У него философское размышление. Спасибо. Пултарать мар, есть. Экономист был. То есть он мог быть кандидатом философских наук. Может, доктор да пулать школе. Эп ӑна кунта филиалра ӗҫлемӗр пӗрле ҫич ҫул хушши. Эп калап, давайте диссертаци ҫырапӑр. Ҫав темӑпа, ҫав темӑпа. Темскер эс пӗртек кӑмӑлламарӑн. Потому что у нас много семьи, мы много любим. Вот смотрите, сколько красивых людей, женщин, мужчин. Вот мы такие. Вӑл мӗн-ҫке, если ӗҫтӑван, если ӗҫтӑван, ҫав точкӑна мӗн тумалла? Пӗрмаях пӗр вырӑнта, пӗр вырӑнта, пӗр вырӑнта. Спасибо. Пӗр филиалра кунта, эп завкафедра пулса. Вот. Уна питӗ юратнӑ студентсем кунта филиалра. Вот. Вӑл ведь мӗнле? Вӑл тӑвать, калать ҫапла. Ун пек вӑл өлө-өлө тесе тӑмасть-ҫке-хо ҫапла его. Пӗлет, калать, самтарать, кӑмӑл, кӑмӑл, кӑмӑл пама тӑвать. Вот. Ҫапла вара, мӗнле каламалла ӗнтӗ. Эп ҫапла, эп хам та, эп хам та калат лекцине калатӑм лекци ултӑ текен, сакӑр текен. Эп, эп нигде никогда пӑхман, пӑхман ман. Пӗтӗмех пуҫра ман. Товарищи академики, можно вас вот слово Корягина послушаем, моего друга номер один и до конца, до конца жизни. Все, за одной папой, Геннадий Кадыров, момент. Вот Баданов, Корягин, Салмин, все, о них все. Шкулта вӗреннӗ чухне урӑхла порядокпа калатчӗҫ. Салмин, Баданов, Корягин тетчӗҫ. Мана виҫҫӗмӗш кӑна асӑнатчӗҫ. Ҫавӑнпа вӑл урӑхла каларӗ. Чӑнах та манӑн пурнӑҫра ҫапла Валерий Ивановичпа вунӑ класс пӗтерме пӗр парта хушшинче ларса пӗтерме тӳр килчӗ. Ҫавӑнпа эп савӑнатӑп ҫав тери. Мӗн калас, хамӑн юлташӗнчен. Шкулта вӗреннӗ чухне вӑл пиртен чи маттурринччӗ. Пур енӗпе те. Вӗренессипе те, активноҫпа та, общественная активноҫпа та. А вот спорт енӗпе вара солнце только пултарается, солнце ҫавӑрма. Халь тӑвать тумас-и пӗлместӗп. Ҫавӑн пекчӗ вӑл, ҫав пек маттур. А кайран тата яланах юнашар утмалла пулчӗ, яланах пӗрле. Калягинсем, питӗ лайӑх ҫынсем. Династия Калягин. Эп мӗн каласшӑн, эп нумай калаҫаймастӑп. Эп ӑна просто унӑн пултарулӑхӗпе, унӑн хастарлӑхӗпе эп ӑна савӑнатӑп та, ӑмсанатӑп та. Ҫавӑнпа та эп ӑна ӑна та, ҫемйине те ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн. Малашне те ҫавӑн пек тӳрӗ, ҫавӑн пек вӑйлӑ утса пымалла пултӑр. Александр пирки юлташсем, ҫавна каласшӑн эпӗ. Мӗне, Карягинсем, Патӑрьел районӗнчи сумлӑ династисем. Вӗсем ман музей, архив музей да Дом просвещения. Династия Карягиных, ман учитель вырӑс чӗлхипе, эп Сергей Абданович Карягина паянхи кун, Михаил Павлович Челякова, хама вырӑс чӗлхине вӗреннӗ учительсене тав сӑмахӗ каласа пӗтермест, мӗншӗн тесен запятой, где точка, где многоточка правописанине ҫав таран Сибире лайӑх вӗрентнӗ, эп ҫавӑнпа мухтанам. Эп ӑнлан каласа, Федор Александрович, ҫакӑн пек малашне ӗҫлӗр, студентсем сире юратчӑр, хисеплеччӗр. Эпир уже Бадановпа Геннадий Павлович пӑхса ман тепӗр доцент, пӑхса вӑл туртма. Геннадий Павлович, что есть? Слушаю вас. Ага. Эпир соляран тухрӑмӑр. Пирӗн, пирӗн тройка еще держится. Халь вӗрентет, халь те студентсене. Эп те паянччен вӗрентсе ӗнтӗ агротехникумра. Да, кӑмӑллӑ. Халь ҫакӑнпа мӗн тунӑ академиксене сӑмах парить кӗрсе кайиччен Эпир аграрниксем, эпир аграрники, друзья, уважаемые. Значит, слово я хочу предоставить моему бывшему начальнику, и сейчас он у нас председатель. Мы же аграрники. Минигали Ямалидиновичу, он прибыл к нам из города Шигирдан. Вот, вот. Он имеет слово, он председатель нашей районной организации Республиканского общества ветеранов АПК. Спасибо. Уважаемые коллеги, хитрее каласар, пускай Валерий Иванович пӗр пӗрле нумай ӗҫленӗ юлташсем. Ун пирки нумай калаҫма пулать. Каласан та, видимо, лишний мар. Лишний мар, на, на самом деле. Вӑл агропром создавать тузана бына экономистом использовать. Заслуженный экономист, она Минигалеева Виктория. Каластармастан. Ҫавӑнпа вӑл паян эпир пӑхӑр кунта кӗрсе. Пӑхса, визуально пӑхса тухса какой-то заключение тумалла питӗ йывӑр унта. Нам надо изучать там глубоко, пӗр виҫӗ тӑватӑ, может, эрне, может, уйӑх еще иртсе каять ҫавӑнта кӗрсе вӗренсе пӗлмелле, ӑнланмалла, о чем там речь идет, вырӑсла каласан. Питӗ сложный япала, ҫавӑнпа огромное пысӑк спасибо вӑл япала при жизни, вӑл япала редко бывает. Он набрал смелость, вырӑсла калав ӗнтӗ кӑна, чӑвашла пӗлеймест. Она набрал смелость вӑл, хӑй живой вӑхӑтӗнче ҫавсене ҫынсене кӑтартса, ачасене кӑтартса, пулӑшса, пулӑшасшӑн вӑл ял ҫынсене, район ҫыннисене. Питӗ пысӑк спасибо, Валерий Иванович. Аялта кунтан ҫапма пултараймасть. Ҫуки. Питӗ пысӑк спасибо. Это первый. Ҫал вӑл Дети войны дегенни медаль пур-ха. Кунта медальсем ҫакса тултарчӗҫ мана, коллеги. Ӑна медаль ҫал вручат турӑмӑр. Вӑл Дети войны мене. Вунӑ ҫул калла кунчен медаль пулман-ма? 9 мая патӑм Реверна, как член Союза ветеранов АПК. Питӗ активно ӗҫлет вӑл пирӗн Союзра. Питӗ активно ӗҫлет. Шупашкара кайсан, ӑна Шупашкара илсе каять, пирӗн республиканский союз пур, да, унта член правления унта. Ӑна илсе кайкалап, унта юрласа та парать вӑл, ташласа та парать, каласа та парать вӑл. Молодец, дай руку. Еще столько поживи. Ага, спасибо. Спасибо. Талгат Шайхулович, если сӑмах калать, пӗр сӑмах. Таргашӑн сире. Талгат Шайхулович, вӑл аграрниксем кунта пур, оборот стадо питӗ тума хама вӗрентнӗ. Иксӗмӗр заслужен тесе, ну, манран оборот стадо. Не про меня, не про меня. Спасибо. Ой, Иван Ильич, физик, математик, спасибо. Уважаемый Валерий Иванович, уважаемые академики Народной Академии Республики, уважаемые сельчане и прежде друзья и гости Валерия Ивановича, батыревцы, которые вместе учились, все сегодня мы находимся под большим впечатлением открытием музея Дома Салминых. Действительно, если бы так сказать, вот, зайти сейчас, посмотреть, полностью, действительно, Михаил сказал, обобщить и сказать, в каком направлении, какое количество знаний, информации здесь дано, действительно трудно. Валерий Иванович, он всесторонний, любознательный, это член общества. И, ну, Батыревское светило. Ой. Да, это... У нас много батырей. Вот Олег Михайлович, у него голова светлая, я не знаю. Ну да, только голова. Сказал, Валерий Иванович говорит, почти, говорит, философ. Нет, не почти, а философ. Он не только аграрник. Это всесторонне подготовленный по всем параметрам. Знания. Приятно, имя задума, но мана. Действительно, вложен огромный труд, вложен огромный труд. Это правильно сказал заместитель главы района. Это будет в дальнейшем использовано для воспитания наших школьников, не только вот нашей Тосинской школы, но и, я думаю, что и района. Потому что это подрастающее поколение Они здесь могут исчерпать всестороннюю информацию. Тут и космонавтика, тут и все правители, Космология, да, космогония. Прав, наши правители, там и аграрники, со, начиная со Столыпина. Так что, Валерий Иванович, вы сделали большое дело. И Спасибо. я хочу, вот, используя вот эту аудиторию, сказать большое-большое значит, спасибо, благодарность вашей супруге, Сейчас которая, слово она скажет. Я думаю, что вот в этих, в этих трудах больше половины Ее заслуга, заслуга. ее. Об этом она сама Вот. скажет Так сейчас. что- Полина Да. Кирилловна, я скажу, Молодцы. мен сире яратам. Спасибо. Зур, Зур Большое рахмет. спасибо. Зур рахмет. Мы еще об этом мы еще будем говорить долго. Спасибо. Вот поскольку Талгат сказал насчет моей супруги, супруги, я скажу так, без утайки, я со мной жить сложновато, но я руки не распускаю. Абсолютный трезвенник, 40 лет, не пью, не курю, физкультурой занимаюсь, пою, я еще спою вам в столовой. Вот. Значит, у меня вот Олимпиада Антоновна, я сказал, вот дочь моего, моего старшего дяди у нас, дядя Антон Николаевич, вот Олимпиада Антоновна, это она меня э, как бацилла заразила любовью к книгам. Она 40 лет проработала в школе учительницей, э, библиотекаршей работала всю свою жизнь, Липапа. Большое тебе спасибо, Липапа. Может быть, Парик Смакалана. Вот, Калаймас. Но Олимпиада Антоновна, она вот такая. Полина Кирилловна сейчас, она у нас Руссовет. Мана девочка не говорит, говорит, тебе, мана гая, мам бегек пенен будет стоять. Спасибо, дев, мама тоже. Отличник просвещения, вот Полина, вот. Ну, сейчас даже скромный. Менде мамба пунзай перед читаймазым. Спасибо, Видео, видео скромный, кундарак видеть, кундарак. Горько гашкозан чукту задали. Чи малтанах манӑн мӑшӑра хисеплесе, сума суса, килнӗшӗн Шупашкарти хӑнасене пурне те, ялти хӑна, ялти ҫынсене, хамӑр тӑвансене, кӳршӗ-арша, учительсене пурне те эпӗ хам енчен тав сӑмахӗ каласшӑн. Тав сӑмахӗ каласшӑн. Тав, тав та пуҫ сире. Ну, манӑн мӑшӑр ҫинчен Валерий Ивановичсене каласа пӗтерес тесен пӗр кун кӑна ҫитмест. Питӗ нумай каламалли ҫинче питӗ нумай эпӗ те основнойсем, ну, чатлӑнсе каласшӑн. Паллах, эпир унпа студент чунех паллашнӑ. Пӗр, Армин деньгисен юратса Не мешай-ка, не мешай. Ну, чылайранпа пӗрле пурӑнатпӑр. Начар пурӑнмастпӑр, конечно, пӗрне пӗри ӑнланса, хисеплесе, ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнатпӑр. Ну, унӑн вӑйӗ-халӗ, паллах, унӑн таланчӗ, унӑн тавракурӑмӗ, унӑн ӑсӗ иксӗлми. Иксӗлми ун. Ҫав таранччен пурне те пурне те пултараять. Пӗр еккипе кӑна мар. Вот ҫав кӗнекенен те вӑл Аклифа каламаллаччӗ, конечно, ун ҫинчен. Вӑл ҫав шкулта вӗреннӗ чухне питӗ кӗнеке нумай вуланӑ. Вулать, кайса парать, тепӗрне илет, кайса парать. Вот ҫавми пурӑннӑ вӑл. Ҫав кӗнекене юратни паянхи кун та унӑн пӗтмест. Хама та лерех кӗнеке пулса. Мана калать, ман ӑс, ман ӑса ӑҫта хурас тет. Хӑҫан та пулсан ҫын ҫухалать. Ман ӑса ӑҫта хурас? Ҫавӑнпала та хӑйӗн ӑсне вӑл веҫех хут ҫине хурса хӑварать, хӑварать терӗ. Чӑнах та веҫ хут ҫине хучӗ хӑйӗн ӑсне. Ҫав ҫырнисене халь ӗнтӗ вӑл кӗнеке те кӑларасшӑн. Спасибо, Галина. Кам каларӗ всесторонний, значит, всесторонний пурне те пултарать. Вӑл тата юрра таша та питӗ ӑста. Районта та юрлать, республикӑра та юрлать. Унта вара пит спортсмен. Унӑн мӗн чухлӗ медаль. А ыран-и-ха кросс унта та хутшӑнать. Ыран чупма каймалла ма? Унӑн хутшӑнман вырӑнӗ ниҫта та ҫук. Ӑна хӑть шыва тытса яр, шывран тухать. Вута тӗртсе яр, вутран тур. Вот ҫавӑн пек ҫын. Аван япала мар та ӗнтӗ, Ҫынран ҫынран кӗвӗҫме пӗлмест. Ҫын лайӑх пурӑннӑшӑн вӑл питӗ савӑнать. Вот кӑна тӗрӗс каларӗ, ҫыннӑн хамран ӑслӑ пулнӑшӑн кӗвӗҫмен, кӗвӗҫместӗп тесе пур. Подожди чуть-чуть. Ну, ҫыннӑн ҫурт тӑвать, тата ҫуртне ҫӗнетет, картиш сарать. Вӑл питӗ савӑнать. Юлташсем ак Федор Александрович Корягин, Бадан, Геннадий Павлович, ну, вӗсем питӗ ҫывӑх. Вӗсем сами лайӑх пулнӑшӑн чирлесен пӗрле хуйхӑрать, савӑнӑҫа вӑл пӗрле пайлать. Вот самих ҫын. Эпӗ ӑна хам енчен, хам енчен, ачасен енчен те пирӗн виҫӗ ача, иккӗ Шупашкарта, пӗри Патӑрьелӗнче. Вӗсем килеймест, кӳршӗсем пулчӗҫ. Пӗри ӗҫлет, пӗрин ашшӗ пӗри хатӗр ӗҫлет. Ну, ашшӗне вӗсем малтанах каласа хунӑ. Ҫав вӗсен енчен те, хам енчен те Ну, сывлӑх сунасшӑн. Сывлӑхӗ пултӑр. Сывлӑхӗ пултӑр ҫакӑн пек малалла та. Ну, вӑй-халӗ ан пӗтӗр, сывлӑхӗ пултӑр, ӗмӗре вӑрӑм пултӑр. Тавтапуҫ. Тӑвансем, кам кемнен кӗрсе тухса пырӑр ҫавӑн пек. Кунта конвейер ӗҫлесе пырать-ха пирӗн. Халь уҫӑ микрофон. Константин Анатольевич, пирӗн район, я то есть района катпу со временем Но хамӑн Туҫа администраци пуҫлӑхӗ Константин Анатольевич Углев питӗ ӑслӑ ача, мал ӗмӗтлӗ, тӳре сӑмах. Нумай калаҫасшӑн мар, хисеплӗ юлташсем, ял-йыш, килнӗ хӑнасем. Чӑнах та паян паллӑ самант, Валерий Иванович. Туҫа ялӗшӗн те, районшӑн та, республикӑшӑн та. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен экспонаторсене, Валерий Иванович, сарӑ халь айккинелле. Кунтан та ӗмӗр сохраниться тӑвӑнаймасть. Вӑхӑт ҫитсен пирӗн Туҫара питӗ чаплӑ музей пур. Ҫавӑнта пӗр кӗтес уйӑрсан те, Валерий Иванович, ҫавӑнта музее экспонаторсем куҫармаллах пулать. Тавта пуҫ, ырӑ сӑмах послушать. Музей пирки Хамӑр енчен кунта пурте лайӑх, тӗрӗс сӑмахсем каларӗҫ. Ама нумай калаҫасшӑн мар. Кунта хамӑрӑн преподавательсем те, пӗрлешнӗ коллегсем те пур. Валерий Иванович, сире паянхи кун хамӑр енчен почетный грамотӑпа наградӑлатпӑр. Анчах та пирӗн традицине кӗнӗ йӑла-йӗрке пур, почетный гражданин поселени. Вӑл пирӗн яланах пулса иртет. Акатуй Сабантуй кунӗнче Туҫа халӑхӗн фестиваль кунӗнче ҫав куна ҫак награда сире тивӗҫлӗ кӗтсе тӑрать тесе каласшӑн. Кӗтсе тӑрать тет. Все, спасибо. А то халех парсан чупма та пӑрахать, вулама та пӑрахать. Вот ҫавӑн пек, Иван. Ырӑ ҫул сире, Константин Анатольевич. Сирӗнпе савӑнатпӑр. Питӗ ял поселение ертсе пыракан ҫынсенчен, ӑслисенчен пӗри ҫак юлташ ман. Пӗрлештерӗмӗр. Сӑмах обязательно парас килет Петр Геннадьевича. Петр Геннадьевич, килӗр-ха хамӑрӑн тӗрӗс. Хамӑрӑн кӑна мар, хамӑрӑн, хамӑрӑн, хамӑрӑн. Да. Питӗ. Ладно, хаклӑ юлташсем, чӑнах та пурне те ырӑ кун тепӗр хут. Кунта нумай калама ку компанинче совесть не позволит. Мӗн тесшӗн? Валерий Иванович вӑл чӑнах та темиҫе сферӑра та ӗҫлесе курчӗ, ҫав вӑхӑтрах шкулта та ӗҫлеме вӑл уроксем ирттерчӗ нумай. Физика вӗрентнӗ, пилӗк ҫул. История, общество знаний, физика. Спокойно. Но хальхи кун та пенсинче пулсан та вӑл пирӗнпе тачӑ ҫыхӑну тытса тӑрать, пирӗн пата ҫав хӑнасем илсе килсе тӑрать и шкул историне те пуянлатма пулӑшать, ҫӗнӗ традицисене йӗркелеме. Кашни уявра вӑл пирӗн И вот тогда сире председатель управляющего совета школы. Так что сывлӑх Председатель совета ветеранов поселения Константин Анатольевич. Тавтапуҫ сирӗнмеҫлӗпӗр. Сирӗнмеҫлӗпӗр. Ҫакӑн пек ҫыхӑну пирӗн Шкула яла та, пыратпӑр-ха, района та, ҫеҫ кайран. Шкула пыратпӑр. республикине те аталантарма пулӑштӑр. Спасибо, спасибо. Кандидат наук дипломне диссертаци ҫыр-ха деп ҫав таранччен ӑслӑ ҫын. Манран та ӑслӑ пуль деп эпӗ. Тем тума ҫырмасть ма куну. Ачкасем, эп ҫитмӗлти ҫын философире тӗнче тӗнчеле кайса карӑн Давайте пӑранмалла. Тӑвансем, халӗ эпӗ сӑмах парасшӑн сирӗн право эсӗ ирӗк панипе. Хамӑрӑн Виталий Петрович Станьял юлташа вӑл питӗ ӑслӑ ӑсчах, ӑна студентсем юратса вилеҫҫӗ, чӑваш халӑхӗ мухтать. Эпир те вӗсене саватпӑр. Ҫавӑн пек сумлӑ хӑна ман пата килсе чыс тунӑшӑн Виталий Петрович сире тав сӑмахӗ каласшӑн малтанах. Тав сӑмахӗ. Тӑванӑмсем, эпӗ Пӑла тӑрӑхне ӗнтӗ хам пӗлнӗ тӑвансене, эсир калашлӑ хам вӗрентнӗ студентсене килсе курас кӑмӑлпа килтӗм. Тата эпӗ Валерий Иванович уҫнӑ ҫак архив музея кӗрсе шухӑшлӑ, кӗрсе пӑхасшӑн. Кӗмелле. Философ, таврапӗлӳҫӗ, лара-тӑра пӗлмен ҫын ун пек ҫынна пуҫ таймасан сӑваплӑ пулмасть пуль тесе шутлатӑп. Ку енче манӑн эс анчах мар, ан шутла. Эп анчах паллӑ-ха ҫав ват чӑваша тесе. Кунта Арҫук Тарасов, манпа Патроматерте пурӑнса вӗреннӗ чухне. Марина Карягина эпир Российӑри паллӑ сӑвӑҫ тесе шутлатӑп. Палиндром ҫырать, поэмӑсем. Палиндром мӗн вӑл? Сӑвӑ йӗркине малтан хыҫалла пулса, хыҫалтан малалла вуласан ӑнланмалла пулса тухать. Эп студентсене ҫыртарса пӑхнӑ, тӑват йӗркерен малалла вӑтӑр ача та ҫыраймасть. А Марина ҫырать, эп шутлап, ун пуҫӗнче компьютер ларать пуль те. Хамах пуҫа курса кӗрет тет. Рыбкин тата Вӑрӑмпалюк. Эп ӑна пӗрре Харькова таҫта Украина ҫул ҫӳрен чухне поезд ҫинче ҫывӑрса кайнӑшӑн вӑрҫнӑччӗ. Пирӗн Маттисалки ялӗнче пристань станцире чарӑнмаллаччӗ те анмаллаччӗ. Эп те ҫывӑрса кайнӑ, вӑл та ҫывӑрса кайнӑ. Вӑранса каяпӑр та иртсе кайнӑ. Эх, вӑрҫа Вӑрӑмпалюк. Анса юлтӑмӑр та каялла килсе ҫапла курса тухрӑмӑр. Ну, нихҫан та аса илтермест. Ҫав ҫитрӗс мар. Ху мӗншӗн ҫывӑрӑн тесе каламас. А халь вӑл икҫӗр ытла сӑвӑ ҫырнӑ. Кунта питӗ талантлӑ ачасем, питӗ маттур ҫынсем. Студент, хам студент чухне аса илеп. Мышкин, сирӗнчен вӗт вӑл Мышкин пурччӗ. Зиновий Филиппович, юнашар. Вӑл та тата тепри мӗнте? КГБра ӗҫлетчӗ. Хӑрушсӑрлӑхра. Пысӑк-ка вӑл. Ман кӳршӗ ял ачи Кошкин пурччӗ вӑл. Мышкин Кукошкин. Пединститутра сцена ҫинчен юрлатчӗҫ иккӗшӗ. Питӗ лайӑх Мышкинпа Кошкин юрлатчӗҫ. Халь те асра ҫавӑ. Ҫыхӑнса тӑмалли нумай, аса илмелли нумай. Эпӗ кунта Туҫа шкулне малтан та килнӗ, халь те Петр Васильевич Люковпа калаҫрӑм. Чӑвашла вӗренеҫҫӗ, тӑван тавралӑха тӗпчеҫҫӗ, кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. Кунта кашта Алевтина Александровна Павлова кӗнеке авторӗ Шупашкарта пурӑнать, вырӑсла кӑларнӑ. Савӑнтарать. Тӑван тавралӑха пӗлмелле, хамӑр генеалогине пӗлмелле. Салмина, Петр Васильевич. Чи маттур ҫил студент пӑхма лӑпкӑ вӑл. А шалта унӑн вулкан пек вут ҫунать. Эп шутлап шкулта та тӑрӑшсах ӗҫлерӗ пуль те, ачасене юратсах ӗҫлерӗ пуль те. Сана, Петр Васильевич, тата санпа пӗрле ӗҫленӗ хӗрачасене, Телегина, халь те Телегина. Марина Ыттисене прямо чун-чӗререн Марина Ивановна, кунта килер, кунта килер, кунта килер. Иванович, тав сана, килнӗшӗн, мана Пӑла хӗрринче каллех тепре савӑнма ирӗк панӑшӑн. Пуҫ таятӑп сире пурне те. Сывлӑхлӑ, телейлӗ, чӑмӑртануллӑ пулӑр тархасшӑн. Халӑх чухне пурте кунта чухне уҫӑ вырӑнта таса шкулта мар кун пек ӑнтӑлу пысӑк ӑнтӑлуллӑ ҫынсем ҫӗр ҫинче сахал. Валерий Иванович ҫӗр ҫинче ҫӗрпе космоса ҫыхӑнтарма пикенет. Эпир ӗнтӗ хушшинче, а пурнӑҫ чӑннипе ҫапла вӑл. Этемӗн усалпа ырлӑх хушшинче, ҫӗрпе тӳпе хушшинче, тӗрлӗ ҫынсем хушшинче ҫут ҫанталӑкра пурӑнатпӑр. Ҫавӑнтрах Валерий Иванович ял хуҫалӑхра нумай ӗҫленӗ. Вӑл чунӗпе халь те ӗнтӗ вӑл ҫак ҫӗр ӗҫнех тӑвать. Нумаях пулмасть Чӑваш халӑх ӑслӑлӑхӗпе ӳнер академийӗн президиумӗ кун пек мероприятине пӗлетпӗр те, пулать. Салмина тахҫанах пӗлетпӗр. Йышӑнчӗ хӑйӗн чи пысӑк наградине. Ҫавӑн пек пысӑк ҫын пулсан та тӑван халӑха манманшӑн ун вырӑсла за службу народу текен Айдак ячӗллӗ орден пур. Ҫав орденпа наградасчӗ. Тивӗҫли вара кӑна илме. Тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ. Евгений Тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ. Тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ. Тивӗҫлӗ. Ну, Аркадий Павлович Айдак Минигалевич, директор Аграрниксе. Спасибо. Мана ким ордене, мана Зачитаю про орден, чтобы знали все. Орден за службу народу, в честь славного председателя колхоза депутата Аркадия Павловича Айдака является высшим отличительным знаком народного признания организаторской славы. Награда учреждена межрегиональной некоммерческой организацией Чувашская народная академия наук и искусств 12 апреля 2015 года для поощрения руководителей, специалистов, народных избранников, добившихся значительных успехов в экономическом развитии села, производственной и другой деятельности, сохранения, обогащения духовной жизни населения. Спасибо. Точно попали, Это ял халӑхне каласшӑн. Эпӗ Валерий Иванович паллаштармарӗ. Тухса калаҫаканни, малтан тухса калаҫаканни ак ҫак сухалли вӑл Чӑваш халӑх академийӗн академийӗн ертӳҫи, президенчӗ Евгений Евстафьевич Ерагин хӑй нумай ҫырать. Вӑл хӑй инженер. Институт пӗтернӗ. Хӑй инженер. Ҫак наградине параканни геолог Анатолий Федорович Иванов. Геолог, геологи. А кунта юнашар тӑрать. Иван Степанович. Темиҫе кӗнеке авторӗ. Юрий-ха, эп калам. Иван Степанович Дубанов, Дубанов Юман. Ку вӑл пӗр шкула мӗнле институт пӗтернӗ, эпир пӗр институт пӗтернӗ унпа, мӗн Горькинче институт пӗтернӗ, естественно-географический факультет. Мӗнле шкула кайса кӗнӗ, ҫавӑнта ӗҫлет. Халь вӑл тава тивӗҫлӗ учитель. Нумай-нумай кӗнекесен авторӗ, нумай кӗнекесен авторӗ. Юханшыв, кӳлӗсем, ҫырмасем. Озера Чуваши. Озера Тӑвансем, Альберт Аркадьевич, вот еп тӗлӗнеп, вот мӗнле ӑслӑ ҫынсем ҫакӑнта пухӑннӑ, вот Олег Михайлович, эсир те ҫавӑн ҫумне кӗретӗр, ан Пурте эсир кашни ҫын вӑл хӑйне кура ӑслӑ. Вот Валя Александровна пӗлеп те Серапан хӗрӗ, пӗлеп ӑслӑ. Эп мӗн каласшӑн, эп савӑнтӑм ҫак Чӑваш наци академине, халӑх академине ҫул уҫса параканӗ ман хамӑн Федор Александрович Карягин. Эпӗ ҫӳреттӗмччӗ. Ҫаплах вилмелле пулать, никамах та пӗлмесӗн те мӗнле ҫак музее тӑвас килсе карать, пытармастӑр калам Кирлӗ Вастухин Альберт Аркадьевич. Это ученый с мировым именем. Тӗнче пӗлет, потому что пӗтӗм кайӑк орнитолог. Кайӑксен сасси тӑрӑх ҫырса мӗн туса эпин ҫулҫӑсене тӗрӗслет. Ку биолог, эп савӑнап, мӗнле ӑслӑ тӗнчере эп пурӑнап. Эпӗ телейлӗ ҫын, ҫавна Вот вы будете слово говорить? Давайте. Спасибо. Ну вот, Музея кӗретпӗр, академики, уважаемые друзья. Валерий Иванович, читаймарӑм. Давайте, давайте. Спасибо, спасибо. Я очень рада. Я библиотека, директор централизованной библиотечной системы Батыревского района. От имени всех библиотекарей района я хочу вас поздравить и с таким открытием. Потому что начало открытия этой выставки музея было в библиотеке, в центральной библиотеке. Но туда приехала, туда часть, одна такая часть, наверное, привезена. А тут я зашла, я удивилась. Я вот тут сидела, стояла и решила. Семинар проводим следующий, семинар библиотечных работников района. У вас. Рад Готовы служить. принять? Готов. Всегда готов. Нет, поэтому и не смогла слова сказать, потому что Валерий Иванович очень нас любит. Да, я книголюб. Книголюб. Вот, а паман Олимпиада Антоновна, я больной книгами. Вот алкоголик говорят, я книголюб. Я много не буду говорить, дальше не И поэтому, когда он заходит в библиотеку, у нас у всех девочки, о, Валерий Иванович идет, и мы уже все смеемся, и мы все ему рады. Вы не думайте, что вы надоедаете. Приходите, А я думаю приходите. иногда, вот Нет, сейчас нет, даже я начал думать. Нет. Поэтому мы что можем библиотекари? Богатые душой. И мы вам вручаем благодарность от имени администрации Петербургской библиотеки. Желаем вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, вдохновения, больших успехов и удачи. Спасибо, Надежда Васильевна. Спасибо. Валентина Васильевна, где у нас цыпленка Валентина Васильевна? Валентина Васильевна. Я не знаю, для вас, сведению, друзья, у меня сейчас открыли фонд Чувашской народной, Чувашском госархиве открыли фонд Солмина. Унда вырӑнӗ пур-ши татах кунта. Тупаҫ, тупаҫ вырӑнне, паллах. Ксерокописем кӑна Евгений Евтафьевич. Эп калап ӑна вырӑнне тупма. Да, спасибо, спасибо. Товарищи, да, пожалуйста. Перед вами директор нашего районного музея Щегор Глеб. Экскурсовод, вы преувеличиваете. Нет, нашей будущей директор. Спасибо всем огромное, что вы приехали и уважили Валерия Ивановича. Как мы вас все любим, очень любим и уважаем, сильно уважаем. У вас музей, вот вы сейчас открыли, да, исторический, архивический, хотя так не говорят, хочу так сказать, одаренный музей. Весь прямо в вас. Вы человек с большой буквы. Вот для меня авторитетом считается мой папа. Даже так? Даже так. Когда вы заходите в музей, несмотря на то, что у нас свои там погрешности, проблемы, вы внушаете мне, что все хорошо. И когда вы уходите, после вас хочется дальше работать, несмотря ни на что. Нет никаких преград после вашего прихода в музей. Вы силы нам придаете. Когда проходит мероприятие в музее, и мы приглашаем Валерия Ивановича, мероприятие проходит на одном дыхании. Дети не отвлекаются, не разговаривают. Они задают множество вопросов Валерию Ивановичу. Их интересует все. Он так может до детей довести, что детям интересно. Приглашайте, будем приходить. Приглашаем. Всегда заходите. Валерий Иванович является членом Совета музея на протяжении 22 лет. И он помогает музею. Очень сильно помогает. По-доброму помогает. Таких добрых людей, наверное, не так много. А может быть, мы их еще не разглядели. Но вот умных, вы живете на улице Ленина. Вот я бы хотела сказать, вы Тосинский Ленин. Хочу дотронуться до умных. У нас много точек умных. Вот все мои друзья, вот они, учителя, Марина Андас, Ангай. Медаль Ушинского у тебя где сейчас? Медаль Ушинского. Вот так вот она умница. Дай Бог вам крепко-крепко здоровья. Дай Бог. Спасибо На большое. долгие-долгие года. Спасибо. И взаимно все. С пустыми руками прийти не смогла. Вот так вот пошел. Вот это музей. Российский. Да. Пока такой, а потом здесь, наверное, большой вопрос. Спасибо, спасибо. И фотоальбом. Вернемся в 80-е. Тогда явились Вот, Олег компьютеры Михайлович, да. и просмотр фотографий по компьютеру. И хочется понюхать, разглядеть каждую фотографию и почитать. Надеюсь, что здесь первые фотографии будут с нашим приходом, с открытием музея. Это Спасибо. вам организуем. Спасибо, спасибо. Так, с вашего разрешения, в музее вы еще не были, расхвалили меня. А ну-ка пойдемте, кто не был там. Еще каламаман. Максим пурте хаклӑ пулӑсем, пире тупма ҫитерекенсем. Кунта килнӗ хӑнасем, юлташсем, тата килсем пурте эсир кунта маншӑн пирӗншӗн паян ҫав таранччен илемлӗ самант туса панӑ. Вот. Эпӗ ҫавӑнпа та сире, Евгений Евстафьевич, хамӑрӑн Чӑваш наци академине, районтан килнӗ представительсене музей ҫӑкӑр, библиотека Надежда Васильевна тата ыттисене те хамӑр килнӗ юлташсен Елена Николаевич Коннов, вот ыттисене те пурне те. Эпӗ каласшӑн, ҫакӑн пек самантсем пулсах тӑччӑр. Пире пурӑнма Турӑ вӑй-хал патӑр те пӗр чӑвашла каласассӑн ҫаплах-ха. Мӗнле те пулин ҫак кӗске ӗмӗрте пирӗн ырӑ ӗҫсем тата та малалла тумалла пултӑр. Петр Васильевич, Виталий Петрович, сире кунта чӗнетпӗр. Виталий Петрович, кунта чӗнетпӗр. Чи малтанах тав сӑмахӗ каласшӑн эп сире. Халь ӗнтӗ черккесене тултарар пултӑр-и? Е апат ҫие лайӑх паҫӑрах ҫиес тесе ҫитнӗ. Всем приятного аппетита! Виталий Петр Геннадьевич Сабир Давайте пьем за дружбу, за любовь, за науку, за жизнь, за все, за все. За землю матушку нашу, за вселенную, за все хорошее в этой жизни. пӗлтермест текен пирӗн. Чӑнах та, кунта пурӑнаҫҫӗ ҫав тери пултаруллӑ чӑваш паттӑрӗсем тесе каласшӑн. Эпир палӑртӑмӑр Валерий Иванович музейӗнче. Ун пек музей е чӑваш ҫӗршывӗнче пӗлмест, Раҫҫей шайӗнче пӗлмест ун пек музей. Интеллектуальное мышление, философийӗнчен мӗнле каламалла, философи палӑртма вӑйлӑ пӗлмест тесе каламалла. Вот ҫавӑнпа та унтан сан тесе кӑна нумай пулмалла, нумай пӗлмелле. Унтан вот кӗнеке презентаци пулӗ, Туҫа ялӗ ҫинчен пурте пурте пултаруллӑ ҫынсем, вӗсем пурте пирӗн чӑваш халӑх академи членӗсем, чӑваш халӑх академикӗсем. Вот ҫапла та вӗсене пурте пысӑк тав. Пире ҫав пек хаваспа кӗтсе илнӗшӗн. Ҫавӑн пек пултаруллӑ мӗнле каламалла, пӗрисемпе вот савӑнмалла. Вот ҫав вӑхӑтрах пирӗн кунта вот Ӑнланать чӑвашла. Така калаҫмасть. Ҫавна чӑвашла калама. Пултаруллӑ ҫын, ӑна чӑвашла пӗлмен ҫын сахал пуль. Чӑвашла Америкӑра та пӗлеҫҫӗ, Акӑшра та пӗлеҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Ӑна халап курса инкекне туса пурлӑха доктор, доктор, доктор тесе калаҫҫӗ. Вӑл ҫак пултаруллӑ тӗпчевҫӗ, ҫак чӑвашӗ. На берегу Индийского океана Мадагаскаре. Я принес из своей библиотеки Валерию Ивановичу и школе. Да. Это одно и то же мне. Я в школе. Федор Александрович сказал, что это одно и то же. Одно и то же. Вот. Эта школа для нас не чужая. Мы здесь проводили летнюю практику с детьми. Позапрошлом году изучали природу, сотрудничали, провели конференцию и так далее. И по поводу мероприятия. Валерий Иванович, это, как говорится, я очень горжусь, что рекомендовал его в академию. Спасибо, спасибо вам. Да, она академия И я хочу сказать, что Валерий Иванович, как человек, он философ, которых очень мало. Вы сегодня в музее могли посмотреть, что не строка, то философское высказывание. Все философы, они были маленько не от мира сего, так мягко говоря. И не каждый из нас может сказать, что я вот могу в этих вопросах разбираться. И я думаю, слава Богу, что у нас в Чувашии Хоть один есть такой народный академик философского характера. Десятки тысяч страниц написано его текста, которых нету, не найдешь в интернете. И вот то же самое я сейчас в школе хочу уже моей нишевой школе подарить часть своей библиотеки, около 100 книг, и посчитал, вот там на столе лежат. И полный набор Чувашского вестника с 1900 с первого номера 91 года. Весь полный набор. У меня несколько, вот я... Спасибо. Отдельно вот, вот, Если приезжаете в Кишине, алла ҫупса пӗлтерӗр-ха мана. Кам пур? Пилӗк пупне, пилӗк пилӗк пупне. Песни из кинофильма не просудим. Кто может песня понравится, если зайти в интернет, фильм не просуден, там песня зависят. Это есть. Пять поучительных, очень для нас полезных советов. Спасибо. Он могу спать. Ну, мы были спать много, вчера неделю было. Птицы поют в сосняке придорожном, Ясное небо подолгу смотрю. Жить на земле и не петь невозможно. Это я точно тебе говорю. Надо друзей выбирать осторожно, но без опаски им сердце дарить. Жить на земле без друзей невозможно, Петр Александрович. Это я точно тебе говорю. Сотни ночей ты провел бы тревожно, Лишь без любимою, Полина, встретить зарю. Жить на земле без любви, ребят, невозможно. Это я точно тебе говорю. Еще два куплета. Цели дойти иногда очень сложно. Вот мне надо написать книгу сейчас еще. Все же, да. Но я за это судьбу не корю. Жить на земле без борьбы невозможно. Это я точно тебе говорю. Петр Александрович, счастье порой, Михайлович, поднимается, поддержите, поднимается ложно, все же нужны паруса кораблю. Жить на земле и не петь невозможно. Это я вам точно, друзья, говорю. Спасибо большое.